545na. O Lalpa, la maljolna lul ka bangkim chung un alang. La thu lou chun ka nei jouseu hi mang beina ti hi. Ileng tak un program si ta le chunga, ileng tak un dingin Pathen choi in sakhom hitiu. Pathen kianga kipakna maicham, thilpek pha le thilpek buting taphot hi chunglam apat ahi. Tangval S.T. Nelson Thangliving, Postal Assistant, Department of Post, Ministry of Communication. Panina a Upa S.T. Damlian Vaiphei, Primary Teacher, Department of Education, Government of Manipur. Amau pachan in malsomna loupi tak mai adong khom u. Hijeh a chun kipak thugenna maicham tuni hi avak sem u mipite, u le nao, tu le cha, loi le pai, sak le thang a um, anai le gamla le eichel khom in hiche program hi ivak mat u ahi. Tuni ithempu ding u hi Reverend Lallunglian Vaiphei, hitak kochom a bialtu pastor ahi. Hi program hi apan ngal ihi tauva, ihun teu apatna, Pathen khut a latna pauchapna einei peh dinga Upa Khuplal got ahi. Ama tuhin ahun mang dingin ikou ngal tau ahi. Philippi bung 4, chang 4 le chang 5 na hung gen ko. Lalpa chu kipak un la, kitin ngen in ka kipak un. Lalnunnemna chu mi jouse hetthei hen. Lalpa chu anai bang tah in hung tin la, atheng a chu kipak thu gen un. Pathen in mal eisol peh hen lang. Pathen in. O Lalpa, nang ka kiu lou, tina. Ka taijamna lam, lam mun. Nangman leiman ko ka kiu kipak thu gen un. O Pathen, Hiche ka hung sui, boina hamsatna um kei lou a, phatah a ka jo thei ding un. Nangma in pi in, ka Lalpa Jesu Christa min in ka hung sui. Amen. Ihun got dungjui u hin tu hi abana vaidonna thu ti ahi. Vaidonna thu gentu ding ahin Pu Khuptinhao ti ahi. Ama ahun la dingin ikou ngal u ahi. Ja um, tuni conduct eilak peh, eipan peh le, thempu eilak peh ding toh ahiuvin, asep khompi upa ho, tun upa ho, chule nu lamte, ahiloule khanglai lamte ho. Tuni mipite Guwahati sung bep hilouvin, Shillong lam a kona hung ho, hung kaison ho jouse ngainatna neitah a tuni keiu kachapa Damlin, ahilou katupa Nelson, program a phat mantam tah hung nase a kei le um ding a hung kaison u hi, insung mite la chung ka kipah mama in. Saupi hung gen pong katin, chomcha hung gen ding kahi. Ahile tuchung hun dang pe ko hi, pe ko ji ko hin, Pathen program kachateu Pathen jal a lolhinna nei. Katupa u ahin, hiche ho jouse hi. Ahung kikhom mipite ho jouse, lei gelkhoh cheh u le, lunggel hi program ho lolhing thei ti chu, kipah mama jong ti, hin kan hung ke, sangin tin. Himan leng Pathen in, kei hun bangma le thup ding kanei pouva. Pathen in ahung kikhom mite ho jouse, Pathen in hung manjol in tin. Chuti teng le, keiman vaidonna thucha kagen hi, kagen them ngai pon, mi le kading ding leng an kaboi tan. Hile leng an kakham kham a kagen thei louna le ating eilak peh un lang gen thei gen vai um le kingaidam ding chan chu tan kakipah e. Vaidonna thu chomkim takin ivak ngaitha jou tauva. Aban hi Pathen choina la, pakna la satu dinga got a um Pi Vungthiankim ahi. Ama hi ahun la dingin ikou ngal tau ahi. Athem in angaina um a, kipa um mama jeng a. Biakin sunga hi pu, khut kha ha pipi bet jai jai thei ahi, ti kha kahin phong e. Tu hi abana hin thugenna hun ahi. Thugen ti chu Pathen thu sermon ahi pu. Thutangpi genna hun hi di dan ahi. Mi ni in hun mang di, mi thum in hun mang di ahi uva. Pakhatna hi innei lamte Pu Thangkhotong ti hi. Panina hin pute hun Reverend Khupneithang ti hi. Hichun Pu Paulenlal Tuboi ti hi. Ale, tuhin, thugenna hun mang dite Pu masapen, Pu Thangkhotong i kou ngal tau hi. Tuni hitigol, hun pha, kipa um e, i chan thei jeh u le. Ka ginchat um lou tah a jeh lama. Ngai deu, ngai deu. Mi tampi in khop dok le un ka kipa a, sa ni thanga. Chule, mun chom chom a tai ko mi ma, i kho i veng mo te ko. Boina jeh in, mi gam a khosa i ma. Jesu mun chom, e gei veng an, jeh tak min khong tu na nai na la ya. Thil kiti hi, lungngai pe genthei pe a son lungngaina um se gen. Pauna, gal kisan gal lu tu ke, ti ba um e. Gal ta i la jin gentheina me tu som sa. Kipana le tu kha pa kipa a som na ki se. Tun, Pathen lungset kan pu kom chim cha en kom mai chun. Ji ta ka tu ta. Tun, ji ka sa te dam ni pum na pum sa na ki ta. A ki na ka in su ma ba oi. Kei hi amau ki na. Sa ti se ma kai. Ka u pasal in chapa le pele den pa na ka um. Ama um po ke ka um ta. Pele apa ke ya ta sa ke ka la ti. Ye chu kin sang chen ama ka sung ku le ka ye. Chun kipana ke ka kipana ye na abang ye son na ke ti ka hi ai ki le. Ye ka tun tun le ka het ka chu. Ka chapa dam de ni, a chapa to, service amu kha mun ti ka he kipa. Jesu chun chun kei u kho mama, kipa ni tin chun kei ka te kei u kho mama, ka chate, ka tute mama. Ka pa neo, ka u neo jo pa chate. A tu ni ama le a tute la. Tangval ka le nunga khat, u la, a nao nu, Numei chu aneo jo, pasal alen jo. BD ajil u ajo tauva. Jeh kipahpina chun Lomna sei ti pao nge sa ko. Ka ki ngaito le. Hun masa lai kipa thu hele va, dana thu ke tu kipa thu ke la ba ke ke ti ka ngaito le. Dana jouse ka he mi ka kipa ke. Kipa thu chu Pathen min kipa thu ka he. Jeh bana chun het hil lou. Achung chung changin. Kei sa nao te mama, kei nai nampi te mama. Kai kai, naopa chate, leisanga MCH sang takin, lo ting den amu ka alo ko ti ka he kila. Ka kingaito, ni ko kipana thi het pa asang sa ki he hon ka ngaito le. Kipa um ka sa ta lo ne. Ni ka hung tu ne le. Aga mi non tu sa sa le ken sa ka sa le loi. Ahi chu kan ku chu te ni loi. Insung um ahi le, cooler kitha phet le kipei ahi va um than um na thei lou ahi. Jan khu vang kang ka ja i lu le, jingkah um tho te pon kisin lou, sa da lai ahi. Hita tu ja chu. Ni sa sa po ko ki kul ba, fan kitha, cooler le kitha. Cooler chu tui dap kisung le kipei sa chu. Ni chu um ha man te. Asat da ken thei lou ahi. Ni sa eng thei ngai. Ye ko tu na atap ka sa lou. Tu le sa ka sa lou. Ai tu kam sa ko ni le. Ye ko chu. Lai na ki hen. Tun ka tahsa nom ka sa. Kipana chu tu ye ko ka tu kha ka kipa man chun sa ten. Ka tupa to ka chapa dam ni thil um ka tu. Ka kipa ta lou le. Ye chun thil kiti gen ni tampi um le, su saupi gen le, gen ni tampi um nan ken. Saupi gen tu ka ti, kipa jong jo chun. Amasapen ka gen nom pen chu le. Bible thu a, mo gen ning ka. Thupil bung 12, chang 10 na chun. Mi nunse te nung chu, setnan, vangsetna jui sangin. Midik te chu vang, nei le lam na jui sagi ati ahi. Jesu hi. Mi nunse te vangsetna jui hin, mi nunpha te midik te chu nei le lam a jui ti ahi. Jeh ka bang ngaito le. Ka chate chu Pathen deisahna neokhat achung um jeh kha. Dingna neo Pathen achan sah chu. Khol gal tai la i pen lai ta a. Jeh ko thil tu kilom tu i u chu. Hamset i tu lai ta kin jeh ko la. Vangset tu lai ta a. Pathen in jing ei pi ti. I pu i pa ten. Atui aha kiphamat ti kha ka ngaito le. Jeh ko chan ko chan ko mu lo ding ahi. Jeh chan kha Pathen thu neo cha cha chu. Eima i lai kha jeh ko. I diknau hinkho chu Pathen i hetpi ko. Jeh ko chan kha ti het ngai. Jeh mi jousen i het mi lou ding ahi. Dikna um jing te Pathen het jing ti het ngai. Hichun gilou thil phalou bol te jouse anung setna na jui. Mi phate chu aphatna chu anung chu thil pha ajui ti het. Chun aban jong kit in Sam number 37 chang 18 na chun. 18 19 na bang ti ngen tam. Lalpan demkai lou mite chu, mite hinkho chu ahe jingin. Chun agou hun le kumtung le intin, hun phalou in molpho pon tiuvin, kilhon in kining ting jingin aw ati. Jing in ting. Ni chun Pathen in jing ol til ba ai pi ho. Molpho lou dinga. Gal jat ni laiya Pathen in i ngaina lungthim te ei pi ama dikna neo chu um dingin jing ol cham lou ti i le. Khat seh lou a kop a kichang. Atui aha kiphamat kiti uva. Chun ka monu le ala sep sa ta ni chu. Tun akithu ta, pa sa a, aloinu, anu toh apa, hung pang khom ta. Jeh hi Pathen a pi kan ko pi kan ham. Hichun, hichu bang hi kimu them. Pathen nung oina neo a i sukha a jeh chun Pathen in chan toh ei pi, lungthim tha ei pi uva. Eima hetna Pathen amangcha, i chan bou Pathen ei pi ti het ding ahi. Hichu Pathen thilhitheina ahi. Mihing in ei them ngai poi, Pathen chu i bel khah tak tak ahile Pathen chu eiho a ding a pasam poi, a hausatna a um ti het ding ahi. Chuti jeh in tun, ka chaten jeng in Pathen lungset le het jing u. Jeh chung chu Pathen la choi u, damsung nia Pathen tha kan lou. Hinkho a ding ti a thupi. Hichun Pathen i taisan thei lou Pathen. Mihing ten taisan ma le ama i en jing. Ama bel kha te dingin thilpha tamtah le, abel kha lou te dingin le anga ham ham a. Ahi jeh a, ama bel te, abel lou te kibang poi ti het. Pathen panna i hung chu la. Mi gam i cham lai i gol i chung hung tung mo hi Pathen pah lou ti po nei. Hichu ka kipah dang lou, chan chu kipah chu kon ke le chun. Ama asung ho a, Kachapa aloinu, chule anu, achate. Dam in tiu Pathen in ahinkho dam, tundon pau tin dan phatthei nau chun Pathen jing tahen ti hi kathujona ahi e. Tun thilpek ding tite ho ama, chanlou ding tite ho ama, hijeh chun keima chanlou ding cheng se pan abana adang chu naote abana kisam in tin. Tun keima chu tah hin sajang chang e ti va. Hichu ahi ding mo le. Jesu kagen le, keima sajang hi kalak ding chu kalak ding tahtah hile le la, keima kalak hi, keima kapeh ding khat aum kati na pen chu. Kanaote kiang na in chu, eipeh kei kiang na kale hile. Tuni, Inpi a, Thanglung le hung le, je, sajang ti pen chu, keima sing keima chang lou kapeh ahi ti, kaum e sa e. Tun, kachapa, Damminpu pa hung hen lang. Reverend Kumneithang ama hung lang ni plak o. Kei pute sangong ti ahi. Sangong. Khatvei kadonna hi, alopi nai. Tinin malsom o. Kachapa, Pau Lal, Pau, Heng Lin, Athang Lin, ama pu, Pau Lal chu lang hi plak o. Pek dan. Oh, sangong. Oh. Mipi hung khom jouse le bonun sun pha. Kei le ka insung mite thakhel in le bonun ka ngainat nau le ka kipah nau chibai kahung buk in ahi e. Tuni hi, kei le kei hung din ro ding masang kate. Kei kahi le, ka min hi Chinnu ahi, Dimapur a um kahi uva, dan a vaidonna thugen pa kha, khovel a ka ngaina pen pen, ka ngai pen pen, ahoi pen pen ka boss pa hi, keu teni hi, Damlen a ding hin anu neo le apa neo kahi uva, hichu ka va phon masak hihen la. Tuni hin Damlen in, hen neo, insung mite, ahung kham kham mite angin kiphongdoh hitiu eiti. Keu hi ka kipah u, ei vah he chet leu chun ti chu, ei he le um in la tinu, ei he lou le um in la tinu, ka hoi u em, ka pha u em, bang ka ti u em, ka len u em, ka neo u em, ti chu le, ei vah he leu chun ka ti u, ka hung kiphong u chu ahi. Hichun, khat ka hung sim doh doh hi, i mimal u hi leu hen asat toh min ei ning tel khan tin. Insung mi ka hung sim ing ka tin, hung ding chit chet un lang, kichu uvin ka ti tak le bep kichu uvin lang. Ajeh chu tu hi insung a ding u tulai tah hi kei ka thunei lai tah hi jeh chun ka thu thu nung um leu chun pha na. Amasapen in, i piu, Nelson api, hen Pathen, son vah din piu va. Ama hi tuni kin bol teni, pu chu um tapon, ama hi piu ahin, abanin tu a thugen pa, Pau Thangkhotong ding in tin, abanin Pu Huptinhao, Chinnu kei kahi tan, Kimchong Damlen loipa, loinu, John, Pu John, John Shillong apat hung lou ma, aloinu, pinu, ko ta la hung em, achapa ta hung u apa kelin, ji cheng hi abanin, Benson te sung ho, Nenei, achapa koi lam a la um u em, insung mi. Abanin, ka insung u, u pen pen u. Atahsa le len, amin le len, Thanglunglen. Ahi, ama le hung ding le. Ama hi sun sun um ahi. Ka kingak nau hi aloinu lou hem? Awon. Awon. Hi ko. Ka upau le ka unu ahi, sun a ka sun u ahi, ka kineppiu. Ka kipah ui. Ji cheng chu, tun Damlen ji hi, Nelson ji hi, Boigin ahung thei pu, hi kahi tau tuni, hung se ka phone lou, ei um em, ei um le, hung ding jeng hi tiu. Khat, Chongnu, Nu Themneiting. U pasal kha bang. Neneo, sopite numeite hi pani hung thei pu, pakhat hung sunsun, Neneo, a u te khel in le hung ding khom jing le, hicheng hi kahi tauva, insung mi lampang a chun, khatvei, ei la chuh peh un la. Abanin, kichu le. Abanin, insung mi hi mun chom chom um kahi jeh un, bangma ka kithopi jou pouva, ahinla, Dampu hin, Damlen hin, ken Dampu kati sek a, ama hin, tu le be fel le fel thei ala nei a. Pastor lai lai le, be pa tu cha mat jing hi, amaho hi hung sim thang katin, a um u le a um um ding un tin, a um lou le noi lam a kho um hin he jing hi tiuvin. Pastor Joy, Bepu, Pi Thenhoi, Benu, Pu Lemlal Tubul, Pi Lemthang Lemlal, Pi Nengnei Tubul, Chanupi, Honminlal Tuchaneo, Hoithenchong Tuchaneo, hiche ho hi ahi ve, fel mama tuni khat ei sukna vak peh ho. Lemthang. Bechaneo. Damlen in ajih jih kahung sim ahi, ama jong imoh sah diu hi mai. Kipa um e. Amaho jal a hin tuni an le tui ineh diu ahi ti chu kavak gen ahin. Chule aban hin kavak gen be nom kit khat chu. Tuni hin kipak, hilele kipak dihset kahi uva, keiho insung hi. Ajeh chu dan a ka upau, ka pau, ka pu uvin le agen ta. Ama chun a detail dan dan chu, a detail tak a hung gen ahi, hilele jiti, jeh ho chu galjam chu helou le um pouve, jeh lampang chu ken hung gen tapong katin, jeh ho jouse haksatna ijo nunga jeh gol kipakna chan hi keiho a ding hin athupi mama jing a, Damlen in panna ahung mu a, Nelson in ahung mu a chun kakipak mama uva, Nagaland a kaloi teu, eini Vaiphei te khat hin, achapa hin fire brigade a sepai ahung mu a chun, Henu, ko MLA kahi sangin lengan kakipak behseh in vok katha hi, ati. Jeh gol a chun keiho a dinga lengan jeh teng tuni athupi mama kakipak u ahi chun, tuni hin thei kham kham a, nei le neilou tin kipakna maicham vak kisem a, jeh hin ikipakna chu thilpeh in ajui lou ahile ating poi ti Bible le um ahi jeh in thil thupi pi le kipe jou pon tin, thei kham kham a neocha cha hile lengan kipak thilpeh kahung bol diu ahi. Chule, kipak thilpeh kahin, pan tang tin asao hi eiti kivun lang, kapa teu kha, ithasitna le ahipoi, amau kha, a-o le atek jeh u atam, abang atam kihe talou, kihe talou hi. Jeh ho jouse chu tule kahung kop hi mai hen la. Igen val, ikam tam, kam tam lei tiu le le, akhoh kasa dih poi. Hichu kavak gen sao deu ahi. Ken kipak thilpeh lampang hi kahung pe nom a. Amasapen in, Damlen pute, Reverend Pu Khupneithang hi kape nom a, ajeh chu amau jal in, amauvin sopi hoitah, aniu, an u le hi mai thei in tin, aman chate hoitah kasin thei, ama ka insung uva ahung lut a, atuteu, jeh gol hi, chate jeh gol ahung soh a, tunin Dampu ahin, adang dang ahin, amahon lengan jeh teng hi hung tung thei le he, iheuvin, Damlen dih dih hi ka insung u hi lengan, ama hi kakisonpiu. Tuni hin, adangte kin hihen lang, ama hi ading hile, thil jouse hi bukim ding ahi. Ahinla tuni ama kin ahitah jeh a chun, akhel ding hile, apate, asopite hile, ka um thei pouva. Jeh hin vat lemlum, bangkhai lemlum, akigen ting lou le, um mai thei ahi. Hijeh a chun, tunin pute kipak etsaknan thilpeh pon khat kavak silsak nom u. Khupneithang ding kathan. Tute damtheina ding, phattheina ding. Tun, Pu Paolenlal Nelson Pu. Pipi chu chu sa in ta boi. Tuboi. Mo. Paolenlal Tuboi. Tuboi. Ipa um tak ahi, ama hin. Tun, khatvei a dingin, ichan chu, kei khat chai, ka kipah e, gen val kha um le le, gen khel kha um le le, ka ngaidam te. Le, in nei lam, min hun amang jou tauva, aban hin, pute hun ti hi, pute pani anei u i vak hi tauva, dan a khan sangong a hem sa, bang sa em kha le kipe tauva. Chun upa sa, sa ting hem, sa jang hem kha le kipe tauva. Tuhin, pute pani hun hi ding hi amasa in, Upa Damlien pute Reverend Khupneithang ama hun la dingin ko ngal tau hi. Amasapen in tuni a, amalsomna tute Upa S T Damlien le Tangval Thangliving Nelson. Ka vak ti khel khel na chu, tulai in sap min iti dem nickname hi ngai khok u. Ahin eiho Thadou Haokip Vaiphei Gangte ho hi, i pu i pa teu a pat a min kila khel, i pi teu a pat a kila khel khel ahi. Hijeh a chun, i min bul hi apoimo ahi. Min bul hi sel lou hel ding ahi ti le, ka vak gen nom a. Thangliving hi, a thang a pu min chu, atopna a thang hi ding ahi. Hijeh a chun, Nelson kha chu kouna mai mai ahi ti hi ka vak taklang masa nom a. Chule, chomcha chan, je gol hun hile mang khalou diu kahe, gen masak ding le gen nung ding le ka vak hethem jeng thei poi. Upa Damlien le apu anaijo, tua anu naote ho hin, okay, umna gamla kihung tung jou lou ding kahi jeh in, la hithei dan dan u ala bol jeng tauvin, tute chunga program a chun eiti. Ahile bang bang le ka gen ding ahi kati ahile, avak gen man tam mama chu, tua gang u Upa Damlien pa hi mi fel tak, insung taksa thagau lama dinga le lemhe tak, thuboi tamtak suvai veng thei ahi dan eivak gen a. Tua piu toh kichen lai u hi, Phaileng jang a kicheng un, Phaileng jang a la um khom kha. Hichun hung kipem tha suk un, Langmai ching lama, Jejo panai te hung kithedal a dan a, pau pu in agen tak kha. I boina thu hoi chu, vak gen le anopna teng aumna chu, boina thu i gen le lungthim a suna mai mai a. Bangti gol a boi lai a le, boi lou dinga, thamonna toh, thagau lam le taksa lam damna bukim, lemhetna bukim eipe Pathen in ei jeh in, tute ho jal in Pathen avel in kon cho hi ahi. Tua Upa Damlien u Thanglelsem hi, pa fel tak, apute boina haksatna cheng cheng suvai vengtu ahi dan kha, apu ne hun gen a. Ka lung adam a, hichu mipi het dingin ama um talou le le ka vak taklang a. Chule, ti gol in, dan a, nuneo non gen ta gol in, tua nu pen el chu ana khang hat talou jeh in doi gol in le kihoulim thei tapoi. Thangliving Nelson nu hi, dan a kha le hung lam pai nge kou chu man le mi sulim mama thagau a lim ahi. Lungdam a um ahi gol. Tupa pa ji dinga Lalpan ala lem got hi aman tam mama jeng a. Tuni hin gen ding le tampi gen gen ding le um nan tin. Tuni hin, Upa Damlen le chapa pa le insung mite jal a hung khom jouse le amau a dinga kam khat kam ni a chaina kagen nop chu. Dang khan le pau in ahin gen ta. Hoitah a eikidel mang hen lang, hoitah tung leu hen le Pathen chate ivangphatna chu. Koman adel mang theilou, koman bangma eilopeh theilou Jesu inei u. Jesu thu mangte a dinga hin khovel a hin haksatna lungngaina tohkhok a le thamong tah le lunghoi tah a um theina, genthei tohkhok a le kipah tah a thop theina, Lal Jesu cross a joupa kha ihinna idamna itah jeh in aman eipeh. Hei hi ivangphatnau ahi. Mi lamen louvin, iginnau eisempeh a subukim pa lamen jing hiteuvin, tuni hung theilou, tu papa, Boigin hile le kha himthei tah a tunin hung la kipah pen ding le dia ti kangaito a. Adang dang a che khomte hon le, iboinau le haksatnau hi, taimat jongna, gunchu jongna, Pathen nai jongna, Pathen toh kitona, Lalpa deidan hinkho phatah mai matna dingin Lalpan eimalsompeh chet hen lang. Chule, amasa agam le dikna hol masa leu chun thil dang jouse le kipeh belap ding le hi ti ahi. Hijeh a chun, imamo u hi Lalpan ahi, jeh ichan jelna dinga chun, agam iti tah ahile, la gam hung tung hen ti pauchapna le, ipaochapna dinga Lalpa Jesun eihil kha. Jesu eima a thuneitu a ahung chen tah le, Pathen gam eimau chet a tung ahi. Jeh kha nisin a tun ding angai ahi. Chule, ama dikna, thengthouna, hepina ikikoppi a, jeh leiset i um sung chomcha hi, pi le pu, tu le cha, u le nao, kouchumte, chi le kong ahem, pao ahem, nambik ahem ahin boi talouvin, boipi kham Jesu inei, ama deidan iboipi in, ama dikna ikikoppi a, idam sung chomcha iman tamtah a mang dingin Lalpan eimalsom tahen lang. Tuin, ken le vaki thei jeng le kanei pouva. Pathen jalin, kanaote hi, keiho hi pasal pali kahiuva. Aneo tegel, Gegen le hung tung mana, Mamang. Ajite ama le pik dan ei u le lemchang in apute hung kimang na nana chu. Chule amasan, kaloinu ahi, chule, Nemnei le, Hoipin le, ahoi lou, thu hilou in kipana sakna, tunia, tute gel, pon vak khu kanom u, chule, adang ten le, pik ding anei u le, hung pei jom ngal in tiuvin, tah a hin, tuteu jal a Pathen choi in, lim le ei vak la khom lai lai leu, kati dan ahi. Tu papa Damlen, kan sak kati in. Nung ding jing o. Lal toh. Hung lut phei mai de le lim la di hi. Sao deu nen la dem dam mi nga pu te um sun sun. Aban hi Tangval Nelson Pu, Pu Paulen Laltuboi, ama hon ipe ngal tau hi. Masapen in hibang phat pha le pha le eipeu pa Pathen chunga kipa thu kasei nom masapen in, chule hitabang phat pha, kipana maicham, chule God blessing program a hi, pute lang side a pat a thusei dingin, phat eipe jeh in kani hin kagam chunga hin kipa thu kasei nom pen in. Chule thu chomcha sei masanga hin Bible verse khat kahung simdoh nom in. Jeremiah chapter 29 verse 11 hi. Hetsa hijongle hung simdoh nom kit in. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Hiti in. Hiche Bible verse hi, kani toh kagang family chunga hi Pathen in phatthei boh tahen tia kahung simdoh ahin. Chule, kei kote adang dang amaho kanu hin che ahilou le, Ka family dang dang side langa pat aboncha kei vang hung nom uvin, ahivanga hung thei pouvin. But they have sent their wishes, they have sent their blessing, they have sent their prayer. Ka sei nom in ka gang toh, kani chunga hi. Chule, kani hi ahile, neo a pat a ka nung khom u hin. First a keiho hi tribal colony, government quarter a ka nung uvin. Chi jou jou a keiho in ka sah uva New Lambleng a hi ka kichom u hin. Ka pa guidance tile ka pa hi ahile, atua vang um tapon. Ama hile Paulun Tuboi MCS ahin. Ama noiya hi keiho hi ka pom a ka nung u hin. Kani jong hi, kani lah lah hi ama hi lekha them pen ahi. Lekha them pen, ching pen, chule kihoupi jong nom pen, fel jong fel pen hin kani hi. Ama hi keiho sibling li ka nei uvin. Lah lah hi ama hi, she's like our mother, our sister, our friend. Kati nom in na, kani hi. Neo lai hi aman eina don u hin lekha isim nom lou, eina bei mei thei, amai na. Jang na sim lou ho, ti ju hin na, lungset um hin tua hi, gel le, neo lai thil ho, hi vang, Pathen in, achunga Pathen bou jin, vel vel a Pathen chunga kipah thu ka sei nom e ni. Chule, ka gang hi hile, ka pa hin, akisopi pen hin, kin tua jong hi, kin neo hi jong le, kin len hi jong le, ka gang hi, ama hi, first a call masa pen ama ahi. Thil jouse discussion, family discussion um ding ham, lou le jinei nei hi ding ham. Ipi jong le ama hi, kisonpi pen, ka kineppi pen hin ka gang hi. Ka pa no, kineppi pen ana hin. Ka pa jong tua hi um le, kipa mama le ding hin tia ka sei nom in na. Chule ka gang jong hi, may God bless you more and more. Ana, natoh natham na jouse a Pathen umpi hen tia ka sei nom kit in. Chule, Thangliveng hi le, neo a pat a hi. Ana kipom le le hin ama hi. Ama hi, chapang lah jong, he is very obedient, very disciplined, well mannered. Hin ama hi, nu le pa thu sei jong ngai na. Ama hi cha hi Pathen jong phatthei boh ham ka ti hi cha hi ama. Pathen jong, natoh jong kiji doh hin. Cha hi ama hi, may God continue to bless you. Jong ka sei nom in, Pathen in hung pe hen lang. Nang enjoy le future teng le, chi phatah na nei teng le kilop kit diu ahi. Ta sei nom e. Chule Lundalgin hi vang hi ahung thei pon tuni vang, ahi vang Lundalgin hi, ipi dang a ka sei ham ka ti le, Thangliveng nao hi, ka pa min lo ahin, Lundalgin hi. Achai, Lundalgin jong hi, chapang phatah, lekha them tah ahin. Ama la Lundalgin jong natoh mu teng le, ilop kit diu ahi, ta ka sei nom kit hin. Chuchu kei, kisei tam, kisei khel khan tin, kisan chun nga ta ka tin. Kei jong pon, ka silpi nom in, ka gang ahin, chule Thangliveng hi, chuchu tan tin, pon ka sil chai pi le, ka sil pat jou teng le, chuchu kei phat tan te, ka kipah e. Dakar khat abei ta. Phone choi lou kei. Thu hoi tak tak, tak tak te ngaitha tou jel u, tuhin ahile. Thempu pen hun Reverend Lallunglien in hung mang ding ahi. Tilkhouna le maljol dotpiakna ti hi. Tilkhou iti hi exhortation, encouragement ti lam ahi. Tilkhouna thu le maljolna dotpiakna. Ama jetak Thembasuk Pastor Bial, Bialtu Pastor Reverend Lallunglien Vaiphei, ama je hun deium tak mang dingin i kou ngal tau ahi. Kipa um a, tuni hun phatah Upa S T Damlien le chapa lolhinna jeh a Pathen kiang maicham sem a kipa thu genna hun a gonggal teu ho atah chang thei ni um o. Keima ngei le bialtu pastor hina jal in, pastor senior tak tak pani tak a hin aum hi ti hi, hijeng le doisakna ka chang a. Doisakna ka chan bep lou in, ahung lo thei ka um tau jeh a hin, Pathen chung in kipa thu ka gen in hen la. I program u Pathen thu kisalang pen kha, ka ngaitha masa pen ding kisai tin u. Jakob bung 1-na chang 17. Jakob bung 1-na chang 17. Thilpek pha le thilpek buting taphot hi chu chunglam a kipat, vahte Pa kiang a kipat ahin, ama chu danglam lou le thimna umlou ahi. Lalpan athu isim thah chan cheh tuni malsom peh hen la. Tuni hi Pathen kianga kipana maicham ti hi program a khan. Maicham kiti hi gingtute hin, i gin u Christian a pat a hin i la poi din ka gingcha, i Bible a pat a hin, Pathen thu a pat a hin. Thuthung Lui lam a khun maicham hi atam mama jeng a. Pathen namtelte kha ahinkho kha maicham ahi. Akipak u le le maicham abol u. Agitlou u le le ngaidamna dingin maicham abol u. Honthai thil a malsomna adonna ding un le maicham abol u. Malsomna amu u le le abol kit jel u. Gal adou ding u le le maicham ahi. Gal ajo u le le maicham ahi. Ti khan mimal hinkho kha maicham ngen ngen ahi chu. Bang ahem iti ahile maicham chu pao dang in gen ding tale chu Pathen bia le ti thei. Pathen hou le ti thei. Pathen pah le choihoi ti hin le dik tho ding ka gingcha. Ji ho jouse kha maicham ti umna, ti genna pao kam a jat chom chom a i la nei te chu ahi. Jeh a chun tuni hun a hin, taksa lam khosakna, themjilna le neh le chah holna kong a, tangval ST Nelson Thangliving panna hung muna le apa Upa ST Damlien in panna hung muna a pat a Pathen kiang kipa thu gen a, ji hi Pathen in eipeh ahi tia Pathen kiang maicham bol a, sate ho that a, sopi u le naote, kochomte le ngainate ho koukhom a ji bol a maicham kisem ahi ti hi. Ahile chu athupi pen chu Pathen kiang kipa thu gen a Pathen hou ahiu ti amau hin i hethei a. Tuni hun a kei dinmun ahile amau pachan tilkhou ding ti ahi. Tilkhouna hi akum lam a chun i vak et ahile, i pa thei bol, i pu thei bol ding ahi. Chapang chakhat in, atangval joh hi chule khok tapon e mo. Aupa joh pen hi hoilai vak tilkhou jeng ding chu i khangche dan le, i custom in le chu ating lou himhim mai a. Hijeng le le gingtu i hina in, kochom puitu khat hina in, i kijana, i Pathen jana jal in, kum lam le themna lam bangma en louvin, Pathen lam en a chun, kochom mite lolhinna te tilkhou thei dingin dinmun in ka um a, ka kipak le ka kipak a, kei them jeh le hilouvin. Ahinla masa i het ding chu tilkhouna kiti hi. Mi nei tilkhou a ngainop um a um meng ti hi chu aum in ka hepoi. Pathen thu a hin le kitilkhouna, kijilgaina te hi i vak sim thah le chu dik i sa sek na ahi te mo. Atilkhou te a nei chu ngainop um bek bek poi ti hi hetsa hi. Ngainop a um bek lou tah kin le, pachan te hin hethem dingin ka doi a. Ajeh chu, tuni hun a hin i lolhinna Pathen kiang a kipa thu gen a maicham ahi. Jeh chu Pathen in apom angai a. Apom lou ahile, i maicham bol hi athon ahi ti ka het ding ahi. Hun tampi ngaitona nasatah in i seng a. Mun chom chom, gam chom chom a umte, ji hun i mat theina dingin ngaitona nasatah seng bep hilouvin, hun tampi asulut kit a. Chun sum le pai asulut a. Mo, ji bol a chun program i mang a. Pathen kiang kipa thu genna maicham i bol a. Pathen in apom na diam ti ngaito ngai a. Jeh a chun Pathen a pat hung chunglam a pat thilpeh tite, malsomna kitite, Pathen a pat ahi ti i sim tha. Pathen a kipat thil, mihing te a ding kipe himhim hin, achangtu ten mopohna toh pekhom sek ahi ti hi Pathen in i hetmil lou ding u ahi gingtute hin. Pathen in mihing te a ding a thil abol himhim, amalsomna himhim hi, amalsomna dongtute hin kijam a dong ringot jeng ding thil hi umlou ahi ti hi i het ding u poimo. I Bible pumpi hi en le hin Pathen hepina, mihing te a ding a Pathen nasep le thilpeh te ho i mu. Ahinla, ji apeh te chun apeh dungjui a lah a kichai chai jeng hilou ahi. Mo, min thil khat ei vak pe i lah a kipa kei te chibai bu kha hi jeng lou ahi. Pathen a pat thil dong hi chu mopohna toh Pathen hin ei pekhom sek ahi ti hi hetmil lou dingin ka doi a. Ji bol a chun tuni hun a le i lolhinna hi i thupi a le thilpeh pha le thilpeh bukim chu van a kipat Pathen a pat ahi ti i jih tah lou tah ahile chu, ji hin mopohna kengkhom ahi ti i het ding ahi. Amasapen in Pathen pomtah kithoina, Pathen pomtah a Pathen houna hi i Bible hin bang bol in agen em ti hi i ngai a. Hebrai bung 13, chang 16na lam khan i et ahi chun, thilpha hile kipanpi to ding hemil poi tiu. Jeh chu Pathen pomtah kithoina ahi. Pathen pomtah a kithoina, Pathen pomtah maicham chu bang ahi em tile, thilpha hi ding, diktah a hinkho matah, midang tia ding malsomna hi, midang panpi thei jel hi ahi. Pathen in malsomna eipeh panna, sum le pai, nei le gou eipeh hi, i insung semtup a, eima mimal kisemtupna ding bep ahi jeng poi. I mihing chanpi, i chenpi te a ding ahem, i kochom te a ding ahem, ahilouleh i chi le nam hi kei lou le mihing genthei, i panpi thei, i masanga um te ho a dinga malsomna neocha khat bep ahilou ahi chu, chu Pathen hanse donna ahi ti tuni hun a hin i het ding un ka doi a. Hijeh a chun, hiche malsomnau, Pathen kiang kipah thu i gennau hi pomtah ahi theina dingin, amasapen a i het ding chu, Pathen pomtah chu mi chunga thilpha bol ahi. Mi chunga thilpha bol le midang panpi, kipanpi to ding, mi panpi ding le, kipanpi ati, panpi bep hi jeng lou, kipanpi ati le ei le pang, ei le min ei panpi ngai jing, en le mi panpi jel ding, mo. Mi hausa in panna nei hile, ne panna neilou in poimo hun a um a mihing hi, i chang khosa theilou hi ti kihet nai chu. Kipanpi ati khel khel hin, panpitu hi, hi jeng di kiletsah tah a hom jung jung di tina hilou. Kingai niam tah a, ei le midang mamo kahi ti kihe jing koma, niam tah koma, bangma hilou kahi, Pathen jal chauh a ji gol a hin mi a ding a phachom thei kahi ti kihe jing koma, ti genna ahi ti kha i hetmil lou dingin adoi um a. Hiche bep chu le hilouvin, Philippi bung 4 chang 18 na khan i et ahile, Philippi kochom ten solchah Paul songkul a um laiya avetu dinga che Epaphroditus mo, kianga thilpeh tampi apeu a thot u chu. Hijeh a solchah Paul in bang bol in agen em? Hiche hi chu thillat gimtui, Pathen a dinga kithoina pomtah, kipah um mama chu ahi. Midang te a dinga mamo, midang mamo vak sukpi tin peh hi Pathen a kipah mama jing ahi. Eite chun Pathen peh thuk ding iti na. Pathen hin bangma mamo anei poi. Thil jouse semtu ahi Pathen. Mo. Kholumna gam a le AC chu ama khun umsa hi mai. Mo. Khovotna gam a le heater neisa hi chu. Mo. Gojukna le raincoat tite, satin tite ho neisa ve. Mihing supply ngailou ahi Pathen. Pathen in adoi chu, i mihing chanpi te hi bang bol in i panpi em? I umkhompi, i chenpi te, i seppi te ahi, mo. Upa Damlien a dinga chun teacher a seppi te a dingin, a headmaster te a dingin, a teacher, a student te a dingin bang bol in mi phachom ahi nam? Teacher hi ve tho, midang a dinga phachomna aum kei lou ahile kanatna aum lou ahi. Hichu malsomna malak sanga insunga dinga hamse donna ahi. Achapa a dinga le, asepna muna, office a, mo. Ama sanga nem a nem a sem leu min tin, thingpi hom mai mai ho leu min tin. Hiche chu aja thim nem? Midang ten asol lum le jeng lai na man ja tah a bol dinga. Hiche thadamna kha ama ding malsomna. Mo, sum le pai mi va peh bep kha hilouvin. Mi i dil dan a pat a hin le, i hinna hi Pathen malsomna i don hi, midang a dinga malsomna hung hi phat le, i kithoina te hi Pathen a ding pomtah ahi sek hi. Missionary Day tarik 7 khan i mang u i thupi uva khan mo. Nasepte bung 10 pumpi kha hi. Cornelia, sepai hotu, gingtu le hilou, le mi fel mo. Aseppi te a dinga mi phachom. Nam chom chom te a dinga demkai lou. Rome sepai te noiya khan nam chi chom chom a um u. Rome sepai te lal dan chu. A sepai mai mai le nam chom chom hon ning a bol thei ama chu hotu hi nalai. Mo. Hile le namdang te a dinga le boina sem ngai kei lou, namdang chunga le mi min pha. Mi genthei te le athil nei a pat panpi sek. Pao le pao chap sek. Hiche chu Pathen a kiang a kilak a. Na thil hi te chu Pathen anga pomtah in a um hi ti. Mo. Pathen kiang a pomtah ihi theina dinga chun midang te suh kipah le midang te mamo peh le mi panpi hi Pathen in adoi dan ahi ti hi tuni hun a hin hitah pa chun le chian takin amu thei kit a. Abana chun Sam ziak a khan bang gen em, Sam 51 chang 17 a chun, Pathen pomtah a kithoina maicham chu gitlou kisih hi ahi. Migilou kahi tia Pathen kiang kisih ngoi ngoi a, mabana dihtahna, dihna hinkho mang thei ta dinga, Pathen kiang migilou kahi lam Lalpa, dihtah a um thei dingin eipanpi in ti thei te chu, athilhiu bangkim Pathen in apompi sek a, amaicham teu chu Pathen pom tah gimtui ahi sek ahi. Jeh dinga chun tuni hun a hin, Pa Chantegel, mihing ihina hin, apa pen le kochom a upa puitu pen, achallang pen hi, pidang kata kochom a ding vang vang a chun, ama aumlou le boi jeng thei kochom ahi. Jeh hin, themchan jeng thei lou ahi. Jeh betcha kha ihet ahile chu, ipoimona kha he velvel a i um phat le mihing chapona kilut ngal jeng. Hikha puksetna ahi ngal mai. Pathen lungsetna jal a, jeh golcha kha tinglou kahi lai le, jeh gol bep hi kahi lai, kochom khat kingapna thei kaum hi tia kingaitom tah a Pathen kinga itinlou dan gen jing hi Pathen kipah lam ahi. Ama choihoi a eitinglou ihi dan kisuklat jing hi mo. Eite chu achang le ting ikisa sek a, mi tinglou itite, eisang a fel lou jote ivak en a, amau khu bon tigol a khu lolhing a, kei tigol teng teng kochom a kakipeh vang a, tigol ka insung a tung tite phunchingna ila nei kha sek a, Pathen lungnatna chung natung kholou sek a. Jeh chu hilou dingin, fel ikisak lai in le, mihing felna pen hile Pathen masanga chun belpon segol maimai ahi ti Bible in eigen. Mihingte phatna pen hi Pathen masanga chun bangma lou mai ahi ti kha hejing komin, migilou kahi ti kihet jingna hin Pathen kiang kithoinau pomtah vang isei ahi ti hi heitin. Jeh Pathen kiang igen jouse pomtah ahung hi theina dinga chun achapa ahung pe. Peter lekhathot pakhatna bung 2 chang 5 chun bang golin agen em? Jesu Christa jal a Pathen pomtah a kilan thei dingin song hingin ahung sem ahi ti. Song, insaten adoilou a kila song poimo pen Jesu Christa tekhinna thu khan agen ahi mo. Hijeh a chun Jesu Christa jal in nang chule song hing, kochomte a ding, insung a ding, nam a ding, khotang a ding a mi poimo pen in Pathen in ahung sem. Jesu Christa jal bep in. La panna nei jeh hilou, la lekha them jeh hilou, la sum hao jeh hilou, Pathen lungsetna jeh chouvin. Jeh a chun Rom bung 12 chang 1 in, sopite, Pathen jangaina jeh in ati. Ngala. Sopite, kithoina hing le thiangtho dingin la taksau kilan in tilou ahi. Sopite, Pathen jangaina jeh in i taksau i kilat theina ding le Pathen jangaina. Pathen in kilan ding aphal lou te chu kilan thei lou. Jesu cross a khet den chan a nungjuitu apang Judas Iscariot Pathen in akihet chen ding aphal pou, helou mai ahi chu. Amit ngei a mo thilmak bol jouse jui jui le le, hanse dong hi mai. Adik toh e, Pathen chu side anei e ti le koi koi complain diu mo. I insung a boina um le i nam vel i vak tut a, i society, High Court ti te, court chom chom sang pen pen Supreme Court chan le i tut thei chu. Ahile Pathen chu ni chu ahi poi ti, Pathen chu koi tah a i tut ding thei lou. Ama thu hi complain thei lou. Pathen hepina le aphalna, ei lungsetna jeh chouvin ama hi akihe thei a. Jeh chou a chun midang te a ding malsomna ti thei ahi. Jeh a chun sopite ho, Pathen jangaina jeh in kithoina hing le thiangtho le Pathen pomtah dingin ati khel khel a. Jeh i gen jouse kha Pathen hepina jeh chouvin chang thei kahi ti i kihet angai a. Pathen hepina jeh chou a chang thei ihi tah ahile, i bol ding poimo chu bang ham ti le kipah thugen ahi. Kipah thugen, Pathen pah a lasak ti te, Pathen choihoi ti te ahi chu. Lasa thiam khel khel lou hin le Pathen pah thei ahi mo. Pathen pah apoimo dan gen jom kit ding kisai tin. Pathen pah apoimo dan hi chomkim takin gen itin. Pathen pah hi galjona ahi. Lungthim thadamna le ahi. O kahinna Lalpa pah in, o Lalpa pah un ti hi Sam jik a hin atam mama jeng ahi, Bible hin Sam jik a hin atam pen a. Aban isim jop phat ahile, ahatna jeh a pah ding ti te, athilhitheina loupi tah te jeh a pah ding ti te, ichunga jangaina nasat beh jeh a pah ding ti te, Pathen phatna thupina mihing hithei khel, ahepina nasat jeh a Pathen pah ding hi tamtah imu. Jeh chu ahi jing lai in, Thuthung Lui lama Khangthu pakhatna kha en le hin. Khangthu pakhatna bung 20, chang 21 vel a pat khan, bung 20 pumpi khan en le Jehoshaphat lal lai ahi. Ammon mite le Hit mite chom chom te kha Israel lengte, Judah te do ding khan akisau. Angaina helou ahi. Pathen kianga pauchap mai a, lasa pol, mo, thempu pol te kha lasa dinga, Pathen choihoi dinga, atil a. Ahun ahung ting phat a chun, athempu form u kha kiform u, la sa pol te khan ala jil u kha, Pathen pakna la ahung sap u le, Pathen in amelmateu amau a la changte changtan ding kha la sempeh a. Ala sap sung u kha, amelmateu kha la thapeh u, atha jo phat u amau le amau la kithat chai kei u, la ho ahung sa jou u ahung tung u le, kidouna ding mun ahung tung u le, athilbol u chu gal lak mai, thil chom u chu. Sana dangka nopsi teu chom khan, ni thum a le chom jou lou. Mo, atam bek jeh in, Pathen pao le choi chu, gingtute a dingin, i haksatna, i masanga melma tampi, ei sukengtu ahi, ti kha het ding ahi. Mihing hi, lotinna i nei ahile, thangkam tobang ahi, ti kha het ding. Mo, sum le pai lama lotinna nei ta hi, i masanga hi thang lenpi kipel vang vang um tina. I Bible in le chen tah a i gen. Timothy lekhathot pakhatna bung 6 chang 10. Dangka sum ngaina hi sol jouse bul ahi ti chu. Mo, gitlouna bul ajungpi. Mo, ju don tite, nopchenna, thanghoina kiti jouse sum hao tei thei lou chu mo. Agen thei jeng neh ding le neilou a, kinop tel jeng hi haksa thi mai chu um kei poi tina chu ahipoi le, haksa lou ahi. Sum i hung doi jeh a chun thilpha i tite le sum jeh in mo le. Manipur lam i society kha ngaito le chin. Bang jeh a i society kha jeh a lom lom a kha sia hem i ti le sum jeh a. Corruption i ti uva. Thudik lou te i ti uva. Jat chom chom sui sui le chun i sum doi jeh a i chun. Mo. I ngaito thupi pen u tu khu le i ngaito thupi pen u khu bang hem ti le. I sem ka tin, ni kho tha kilom ka tin ti kei lou ahi. Galjam ka hi jeh in government a pat bang gon a free ka dong thei dim. No. A free ei chu i hol. A free hol hol leng mihing lungthim pha mama in midang a ding malsomna hi em ti hi um thei lou ahi. A free kha i la ha boipi talou va. Government phalou phalou tina government in apha talou ti lou vo pai. Tuhin le lo i hung nei ta sum le pai. Kiningting tah a hing umna hin, dangka sum i ngainat talou ahile sol tin cheng neocha cha het lou kal a mo. I chenpite, i sopite, i tu le chate, i kochungte, a thasetna kampau khat le ni te kha hung kikai cho cho in atop le lenpi, i phel thei talou, i het lou kal a i tun man theina hi, i kihet jing angai ahi. I lotinna hi, Pathen lama i kihei a, Pathen bonna i mat lou ahile, dan tah, dan le, eite a dinga chun gotmun lutpi theina ahi ti hi, hemil poi tin, jeh jeh a chun Pathen pak le choihoi jing a, i lotin jeh a Pathen pak jel i tin, nisin a i office kai hung tung phat le Pathen pak i tin, damna i selna pha i pek jeh in kipak jel i tin, damlou thei ei koi a, kikaito thei ei koi jeh in le kipak i tin, i thina i tuk in le, thi thei a vangam lam jon thei um jeh in, kipak thu gen jel le, kipak thu gen gen jeng na chu, Satan panmun kha um thei lou. A practical tah a le melma gal kipak thu gen te, kipakna la sak jeh in ti bol khan ahi ti kha i mu thei a. Thuthung Thak lam a le Sunday school a i jil tah u kha. Nasep te khan. Solchah Paul le Sila songkul a tang u. Jesu Christa hukdamna thu a ha gen behseh jeh u songkul tang ahi. Mo. Songkul a tan nau jan kim lai takin hi ding ahi po Pathen kiang kipak thu gen u Pathen pakna la hung sak u le. A kol lu jouse u le kiphel. Songkul tang te a gate jouse le kihong mai a. Free mai mo le. Pathen pakna la sak chu mimal kol bu i le. Mimal a haksatna jat chom chom i kol but hin i nom nom dan a kikhosa thei lou ahi mo le khut kihen. Khut le keng chu kim tho. I khut le keng kihen na chu i doi dan tah ki chu i doi dan tah ki i mu lou ahi chu. I chau bek jeh a chu i mu le i mu nai pu mo le. Jeh a chun Christian pangai tah hi jing tho ngal. Christian te dik tah khosak ding dan a i khosak thei louna tamtah te hi Pathen choihoina jeh in, Pathen kiang kipak thu gen jing jeh in, jeh te khan ei nusia thei hi ti hi tuni hun a hi i hetmil lou ding un ka doi a. Hijeh a chun i lotin nau, i kipak nau hi Pathen kiang kipak thu gen jel na i mat ahi chun i haksatna diu tamtah masang a Satan in a koite jouse hi bailam tah a eima pan ngai lou a i jo thei hi ti hi ding hi. Eima hatna chu Satan gal hi jo ding a um poi. Hijeh a chun Chanchinpha Mathai bung 11 na chun Jesu Christan ka kiang a hung un, keiman ala hil ing ka. Lungthim a nunnem le kingaitom kahi. Ka ngongkol hung pouvin ati khel khel chu mo. Jeh ngongkol khu po le chin u po jou ding la hiu hilou ahi. Kei ngongkol, ama ngongkol, ama toh pok khom ding mo. Bong kolong a Bong lou kai te khu pani mo, loi hilou mo. Pani ahi chu. Pakhat khu hat bek lou le khat ahat nau le mo. Jesun hi ngongkol hung pouvin lang che le chun po che jouvin lau hilou. Kei kiang hung un lang kei ngongkol hung pouvin ajang hi ti chu. Eima hatna hi ding hilouvin, ama toh ihi khom ding jeh in jou ding la hiu. Eima hatna hi kei chu pastor kanai, kei chu upa kanai, kei chu lekha thiampi kanai, sappao kolpao kahe nai ti ahin vangam jih lut thei hilou e. Pathen jeh chauh, Jesu toh kiton a, Jesu toh thop khom a, Jesu toh dou khom chauh in mihing in hahsatna hi akipal theng thei a, Pathen doidan hi theina hile, Jesu panpina bep in mihing in Pathen doidan akihidoh thei hi ti hi hemil lou dingin tuni hun ahin Pathen min uva kitilkhou hihen la. Lalpan athu igen doh te ichan ding cheh tun eimalsom peh hen la. Pauchap peh ding katin, pauchap te hi lam hi ding peh ding lou mo. Pauchap hitiu, Pathen man kun hitiu. O Lalpa, chungnung pen, ka Pau, ka Pathen, ka mau ipuitu. Tuni hun a Lalpa, khovel lam a khosa kahi nauva, Upa Damlin, primary teacher, government, Manipur government noiya lotinna le achapa, Tangval ST Nelson Thangliving, Postal Assistant, Department of Post, Ministry of Communication a alotinna, nangma kiang kipana maicham gonggal in aum a, Lalpa. Jite ho hi nangma a dinga pomtah hithei dingin, nangman mihing in kabol maiteu hi gimtui eisanpeh dingin nakhut in kahung lan masa ahi. Bangkim hitheitu Lalpa ka Pathen, laseh lou mangin tuni hun ahin, amau pachatna dinga tilkhouna thu le amau ngaina hung khomte a dinga Lalpa, gingtu kahi nauva kamaban cheh jel nau poimo teu kagen doh teu nangman thah in hung malsom inla. Pachante a dinga asepna mun u, midangte a dinga malsomna nangma a pat amu u ahi ti ahet u, jeh hi kiletsahpi louva, chapouna manga Lalpa, Satan galjona hilouva Lalpa, kingainem tah a, ka Lalpau Jesu Christa kingainem tah, lungthim a nunnem le kingainem tah kahi ti lungthim chu aput thei u. Jesu Christa lungthim pu thei dingin, mihing pilna mai a kinga lou dingin la Lhagao Thengtho a thum inla, la Lhagao Thengtho tha tham lou a umpi panpi jing dingin la panpina kahung dotpeh u ahi. Tuni hun ahin Lalpa, mihing kahiuva kamaban u, amaho ngei le office mun a te le sepna mun te uva Lalpa, gensetna te ahilouleh thil jat chom chom te hung toh tou jel in a, hetthem theina nangman pen la, pilna la peh te chu mang mai lou a nangma dong jing kom a, nangma doidan chu bang ahi em ti geldoh jel thei ding la Lhagao a tha tham lou umpi panpi jing ding la panpina kahung dotpeh a, chun a insung u, achenpiu, aji achateu, anu le pateu ho le Lalpa nangman umpi inla, amau themtu hilouva amau panpitu hi jel thei dingin, amau le la Lhagao a thum a umpi jel ding la panpina kahung dotpeh kit ahi. Tuni hun a hung khomtute ho jouse hile Lalpa, amau min a nangma kiang kipa thu gen a, kahina cheh tu hi nangma thah a kahet u, kadinmun cheh tu hi nangma pah ding kahi dan teu kahetdoh thah theina ding un, na thu kangaithah teu thah hung malsom kit in, malsomna kahung don u ahi. Bangkim hitheitu nangma la hi. Umlou pat um a eihung sem a, tuni teng kamau la eipui jeh a la kiang kipa thu gen kom in, tuni hun Upa ST Damlin le achapa lotinna jeh a nangma kakounau hi gimtui eisan a, amau a dinga tahsa damna, hiselna hung hihen la, midangte, achenkhompi teu, akochom teu le akhotang teu a dinga le nangma loupina malsomna hung hi jel theina ding u nangman mangcha a, tha tham lou a, amaban hinkho a anei nalai lai teu le ahun ahung mat jel ding teu le Lhagao a umpi panpi jel dingin ka Lalpau deitah Lal Jesu min in na malsomna le na panpina kahung don ui. Amen. Tilkhouna thu le maljolna pehna mang jou tauva. Tuni ban hi Pathen chunga la ngaithah ding inei u. Lasatu ding ahin Pi Kimneimoi Boinu Put hi ama hung mang in kou nai tau hi. Ka tan Lalpa, lai san. e. Hahsatna le boina te hian nitin hualrina, tanpuitu reng umlou ang hian, Lalpa beiseina eroh anung reng thin. Ka ta Lalpa tha ni, aw ka ta na tha ni. Ka kong te tluangin lang lou mahse, hei hi ka hre reng, min enkol thin, min hmangaitu ani, kei ka ta Lalpa tha ani. I lam hoi lam ngaitu, i hoisan ngai lou a, i phutir thin, i ngaisat zia, i chen an thin, i beisei tu reng neilou hi, Lalpa i lam ka hoi. Nangma chauh ni kan beisei mei em chu. Ka ta Lalpa tha ni, aw ka ta na tha ni. Ka kong te tluangin lang lou mahse, hei hi ka hre reng, min enkol thin, min hmangaitu ani, kei ka tan hian Lalpa tha ani. Hei hi ka hre reng, min enkol thin, min hmangaitu ani, kei ka tan hian Lalpa tha ani. Lalpa loupina chang ta. Pathen choina la satute, athem u, kipa um mama jeng. Abana thugenna hun mang jom ding hiuva. Thugen ding ahin tuni maicham semtute, Upa Damlien le Tangval Nelson amau pachan apat ahi. Tuhin amasapen a Upa Damlien hun mang dingin ikou ngal u ahi. Amasapen in, hitia gol hun hoitah eichansaktu Pau Pathen kiangin kipa thu um tan lang. Sat le thang a um u le nao, pi le pu, loi le pai, go le pai te ho, hun mantam tah te hung nusia tuni program a le hung umpi jeh un, avel in le chung un chiat un kipa thu kahung gen ahi. Kei a dingin Lalpa apha ahi. Thepna bangma kanei pouva, kei insung hin thepna lam, pilna lam hile bangma, hitia gol program hile mang thei ding dinmun akipou. Himahle mol chip chip le pasam tah a kium lai in le, Lalpa apha, hitia gol program eibol peh a, Lalpa loupina pe kit e. Chun dan khan insung lama, hiteu hi, mun chom tang sung na ka vak kithe ja ko. Ahile, insung kihouto man lou, sim tobang in le ka um u. Introduction part a khan vak kisukvel neo khat um a. Ei la ngaithem diu ka don a, neocha hung gen beng in katin. Be neo lama, Pu Lallemthang le Pi Chiching te ka aum le avel in hung ding thang le. Ei la ngaidam un la. Pi Ching nu amani hi tu chunga dinga program i semna insung dongcha be sa neo te ka la tel mama. Hita area a dinga sonpi um tah a kimang hi dan a kai vak bol chu lou, ngaidamna kahung don e. Pa um la hi pa na chun insunga naopa Johnson tin ka le vak hi mel pa banga dan a kan. Again, han pe pu vak ding la loinu ka le, oi, Rebecca. Hiva, Happy Valley PK jol ko khat ka hiva. April tarik 3, 2023 ni kan hung gal jam pom ti hiva. Ka la Guwahati hi. Chule aban kit a Paknu, sopinu Paknu hi, a mai leu ding kit e o. Paknu to, Boinu to Paknu. mani thupi pen hi va. Dan a kan ka kino the thu le hung kihemil ta. Shillong a pat hung suk ahi va. Tlomngai takin insung mite ho jouse Shillong lam te thasang in hung ahi va. Amau chungin le va kipa thu va pon in tin. Chun neocha cha hung gen be ka tin ngai chin la. Pute lam a kan, ka pute ka, kei pute ka, i va sao sao o. Ka va de, ka pute hi, mi ka ha het be lou vang hi ka pute hi ka va mo yen thei se ga. Ka mu ke lam kha ngai le ngai chin mo la. Introduction pa da ka pute ka, pite, va kigen kha lou um in ka va he. Hita Guwahati mun a um sa te chu a ding tauva, i va he tauva. Churachandpur lam a um Pu Nekmoi, ka Pu Nekmoi te na, nupa le lam khu ka va mu. A la da ka kichibai bu man pu, a lungset takin. Amau le ka pute hi va. Lamka lam pat a. Loinu kha lam. Lam khu na mai. Ti le pute le ti go la program e mo thei yo, ka kipa ta. Adang te chu ka va mu jeng pu ka gen thei le le, kei ngai da mo la. Ka gen tin, chun, chapa Nelson Thangliving pute, Tuboi te lam a pat a le pute khat le ni hung ahi va. Dan a kan introduction pa da kan va kibol. Ke Tingpo Pu Seiminlen Tuboi te, ding u le, ta to me ne, mani le boi, pu mama le nasepna boi, boi nge hi le le, hung del ha, ha mo. Kipana thu la pon kidel la. Hiche hin tin, adang te chu ka va mu lou ka din, ngai mai tin ka mu kei le le. Ka thi mi tin u. Chun department lam a. Kei department a kile, mo thak liu liu ti he mi ha he bek na lou dan a ka senior lam a Department of Education is lam a loi ti a ka dong a. Lalboi Khongsai ka a chi kile ka dio. Lalboi ka senior hi ba. Ala potdoh man le kilom a. Ka va mu jeh ka, ka hung gen hin tin kipa ka, ama chu me le ka kipa thu ka va phong hin tin. Chun adang te chu dan le ka gen khel te bia pa, gen ni hung koi ka tin. Ma le mai in tin. Chun tomcha, i kin hi ta jeh ka, gen thiam lou le le tomcha ka va gen u ta, tu chung maicham siam chungchang hi ka ngaito a. Atamjo hi insung a hin nute pate ho va ding hi mun chom tang chom a kihi le. Atamjo kha, thei le thei lou in. Pu le be te toh kang kithou kong bol lou. Maicham sem ding, a banner tah ding chungchang hi le ka boi a. Ka va ngaito sek a. Amasa khan lotinna maicham la kiti le. Kati le lotinna chu le, kisol la um de kati lotinna ka va la da ti ta. Ka van ti le kipana maicham ka va ti le. Kipana ka le, Kuki kipana di o, kiti ti kha ti ke le, chona ka thu me ti na. Pathen kiang a kipana maicham ka hung ti. Ka le le thiam mo la. A kibol ngai lou le hi ka di o kati ka lungthim a ka song tu sek a sang le. Maicham sem ding hi, iti gol kipah in maicham sem ding hi. Pathen kiang a kipah ahi jing lai in, eima mani kisonna ahilou le, kiloupi tahlatna khat tou a. Pathen doilou gol khat hi diu ti ka he, ka gel sek a. Achang hi le, ka ngaitona hin bol lou a, Pathen ti chang le ka va gel kit sek a. Ahinla, ei support tute le ei tilkhou tute u le nao kou sung le support tute ho jouse. Jingin eiho kibol thei hi. Kei lah a chun min tuni hin ka va phah nom a um a, i ngaithem u la. Ei encourage ei bol mama tu chu maicham thildohna dingin. Pan nasatah ka lungsim tong kha. Mi pan i, va gen ka te tam le tampi um u loi le pai te kou sung lam a te, u le nao te ho hi le le, kei lah a chun, Upa Khuplal hin, upa hin, pension pa hin. Khatvei hi, a in ho ka va che le, Upa Pu, ti e, hoi, ka ti le. Chapa pa lotinna chu, Pathen kiang kipa thu la gen e, ahi ti e. Ei, ka va ti chu, pao chu, ei, maicham. Hi chu bol lou le chun, Pathen in, ngol hung sa pen ven ti mo. Ka ngaito le di ka mai Pathen in ngol leu sak di chu ka ngaito le no ke no ke. A thugel chu ka lungthim mang mo te ni no ma. Ei tilkhou mama ing a. Pathen in ngol ei sak di chu a cha khat ei Pathen cha ei tatna. Thisan ei tat khat ngol chen a um ding chu ka ti le ka nom diak po. Ei khan ei tilkhou mama ing a panina khan, chun taksa le thagau a ei tilkhou mama ahi. Hichu, Pu Justice Pu hi T Y P hi. Ama hin le, ei khosah mama, ahin dan a kha ka nu neo in amin kha ahung sodoh po, sodoh ding a kha kiphalam kisung la deu ahi ken ka hung gen ahi ta. Ka nu neo pi le ka va gen a. Ajeh chu bang em ti le, ama hin ei phone sek a. Dama bang ti le, maicham sem ti le, sem lou ding ahi ti. Kisem ding, na ven ti ba ka ti. Ala hung sot thim ta. Hung phone kit a, lo la la ta mai ti, la nai lou, ka ti le. Khuti hi le, kei sum mang in la, la lo pha, la pha le, di la ko ma hung ti. Di pha le kei le chu, ka tha mo mama ing a, ei ka sum le pai. Again, bul han lo, la ka hi le, vang siang di ti ka le chu kingaito e. Ti le le amani ti, va hangsan tak a pan theina ka um a. Ka chanau te le ka chapa hin le gen ei chu. Pa maicham sem di ho le vang ti sum le pai chu le i nei po mi a bat le tham le nei u ka nu le hung dam mo a vang i ti di mo a i ti. Ele Pathen in thil bangkim ahi hi ken Pathen ei kithopi ding ahi ti ka lunglut tak a khan mona khat kha le ka le nei jeh a khan Pathen in ei thamonna, kiboi lou ding ahi ti thamonna ka le nei bol a khan taksa le thagau ei kithopi ding a um a. Neo jouse jal khan tuni hin i va bolnau hi, i lolhinnau hi, i program gongdona hi, amani a pat a ka le thil tamtah pi hung pot ding ti ka va gen doh jou, nom jeh in ka va gen a, loi le pai, adang jouse ka mo um i pouva. Program hung kigon a pat khat pausapna, pastor te, kochung upa te, kochung member te, adeh a hitah a devotion jingkah le hung taikhom jouse khun, lolhinna ding hin pausapna nei u, kochung mipi ten ho le pausapna kipung a, nasatah a i pausapna kha Pathen in mihem lungthim te kha hung mang a, taksa i kithopi ding le hung gong gal a, loi le pai tu le cha, u le nao, pi le pu te hung mang cha, i ti bol a lolhinna mo, Pathen jal in i va thei ahi jeh in, i leng ho chungin kipa ve ve to ka, kipana thu ka va gen thei la. Hiche tin, ka chanchin hi hung gen leng chu hung gen sao ni ti ha gen sao lou sao kim tak in hung gen leng. Jan a, ka pa khan, chanchin lam te, sung chanchin lam te kha neo sa sa chu gen a. Ahile le ka pa te kha o ngei tapouva, ngai thiam u la. Jan ni tak a, a houlim maicham a, a gen pat a, ka pa hi a o ngei lou, hi bang lou di di o, microphone la nai di o, ti le le, i va koi nai ti le le, gamla deu hi, kihe thei lou khan a um a. Ahile, ngai thiam mai di hin, tin amani gen kha, 50% kha kihe mai thei, adang kha kihe lou mai thei hi jeh in. Pu le pa, a pi le pu, hung kipatna Thailand jan gam Vaiphei pu, Ngungal lam a dinga, a topna pen hi ma Burma, Ukhrul boundary lam, koi ta, hi tak pat sa khun, pi le pu te hung kipatna hi va, hi ban a khan Langmai ching ta, Langmai ching pu kihung jon a, hi tak khan a ban ban a kha kihung cheng hi. Hi khan, gal le tol ho jeh a kha, ahung pi um a. Hi kal a khan, lekha simna jilna lam a hin, insung hahsat genthei jeh a khan, nasatah in, lekha sim nom mama kha, lekha sim thei lou in ka lom hi le le, Pathen in hatna eipeh te ho kha, hung kitou del in, Imphal a college kai hun a khan, kei hi ka college kai hun hi, koima in he beng lou ding hi, tun hi va gen lou ding ti hi, ka college kai hun lai tah a kha rickshaw tol pa ka hi, mi tampi khan ei he lou hi va rickshaw ka tol a, hi khan, ka loi te, college ka kai tah le jingkah le rickshaw ka tol a, sun le college ka che a, ka hung tah le nitah le ka che. A sang le loi te mang ka jak sese ka, ka loi te kha, ka in a kha in bahar a neocha, room neocha ka la ka hi. Loi te kha Meitei te tam lou ka kipol u. Ama kha ka room a kha ka in a kha la um sek u. Kei kha in lut ngam lou a le ka le lam a ka tai man kit sek. Ni khat hi chu ei man doh ham ham o. Le le. Higo la kan hinkho ka hung mang to a. Ka sim college kai di ka tha tha nung le le. Haksa mama jeh a khan, ti ka kal a ma. Pathen jal a khan, Pathen in malsomna le hin ka ti tu ka loinu Chongboi hi, ka hung kichen nau ka le, ama hin, ka genthei ho ka hi ka nang hi a. Hi pa da kha, ei la lungset kha hi. Ka phat jeng le, ka hoi jeng lou ei. O, rickshaw ton pa, ti se ka ei la lungset kha hi da. Ka hung kisuto kha va, ama, dan a pu lam a thugen pa, Lalboi pa le Laltuboi, a u, apa, HCS officer pa. Ama u in a um hi, building in um ahi va, ei kha, rickshaw tol a nunga hi a lo chi, haksa tho e. Ei kha chu, haksa tho e chu. Wa ngaito lou chu nei ni va. A ha gel tu pu ka ti. Le le, ei kha, eiho jouse kha Pathen malsomna hung don ji ka mo. Ei ting tu te le ni kha Pathen in. Haksatna kha le, ei ti hi te, ka kipah mama a. Ti hun laiya, u le nao pi le pu, eiho tamtah in eila kithopi uva. Eiho jeh a khan, kihung tung a 2000 service ahile, 2006 kum a kha, written test kala bol khom ahi chu. Ka loinu toh written test hi kala bol u, kala pass tauva ahile. Kum li jou a khan DPC interview ding khan kou kit u. Interview ka pang u hile, ka pan u le result hung out ta, hung out ta kha, ama pang a kei pang jou talou. Ei kha, ei khel a kha, ei le ki down tai, moral kha le down ta mo. Ama sang le va bol hoi jo mai thei kei chu um dan kha. Ka ma hoi kei le kei le hoi jo mai thei kei ti se. Hile le, a Manipur chu hetsa hin tin bang bol a select a han ti kha le ti he ka lo ka ni. Ka selection a kha la pang talou. Ye ke la ka exam ding a nom bek talou. Ti ka kala um a. Service lam mong mong kala lunglut bek talou, kala um a. Tun sot pi um nung a khan private company vel in kala sem a sum sum tong na ding khan. Kala sem nung a khan after kum bang ja le vak tep te le ven, ken le kum chet chu ka vak tep te ti ka pu sot mama ta. Ka kinem le ka kinem tapou. Ka experience certificate hi lam bang a jouse kha le, ka duk dak a le ka koi tapou. Gal a khan certificate nei jouse kha le, in a hung kihal a thil jouse kihal hi ta ji le khan. Eiho training na bang nei jouse kha le khat ma le mu ding um talou kha um mai. Bang le pang tapou na ti kha hi. Ing le le kinepna nung a khan kum 15, 20 hung king khel hun a, hiti gol kong ngai hung kinei kit hi Pathen in ngai poimo hi, kei hi taksa hi le hat lou kei hi, ting te ti ding a chun mi sep le va sem jao lou khat kei hi. Hijeh a hin taksa a va kilo kha ding kha thil haksa mama ding kha Pathen in le, ei lungset mama hi ti ka mudoh a. Hijeh a chun hun chaina lam a nei le kou ho hung kichai nung nung a thil hung lamthak ding ti kha, kiloinu segin na hung sem a, hung kivah ding ti kha Guwahati hung tun a kha chu 2023 kha chu kibeidong mama hi bang ti le ana kingol ding o ti bou kha lungthim um ta. Hile le Pathen in apha, loi le pai u le nao pi le pu te ho kithopi ding eipeh. Pathen phatna ho hi tuni hin ka gen doh nom a. Bangma lou, ama khenkhat in ei vah gen se go ti khong a eipeh uva. Pathen in amangcha lungset, nang le Pathen na la sem a, Pathen in lungset a dam ati uva. Hile le kei a hin bangma cha ka phatna ding hile ka mudoh pou. Kou song lam hi lang, alou le thil lam a hin le, phat lou mama, jongkhal mama ka insung u hile, jongkhal mama hin ka um u. Hile le Pathen in eihepi mama jeh a hin, hiti gol eichan sak hi ti hi. Tuni hin mipite kiang ka vah gen doh kit nom hin tin, ka gen nom tampi um a, mipi ho jouse, taikhom jouse, ka kipah mama hi, hiti gol a nu le pa te ho kin khom khat khat, nasepna khom khat khat u, melmu in la um u le, mun chungin kipah thu a gel in ka vah gen e la. Ka thugen hichan chun chai tang ka tin, tuni hin ka kipah jeh a thilpeh neocha cha ho ka vah nei nom a hi chu, ka nei bang te kha ta le be pa nung nei dia ding ahi. Kipah jeh a thilpeh te ho hi, naneo hi, nao ne nei hi, be nu kha le hung le, Sising toh, be noi le hung thopi u la, ne nei le hung la, la ma hin mi tam deu di hi jeh in va, gam deu in va bol thei le ven, kipah pon te. Thil neocha hi, hile le kipahna hi jeh in kipah le sanga, lolhing, kipah tah le sa pi ding, ka vak tem nom hin tin, 2023 a ka hat gal a khan Guwahati kihung ahi. Guwahati chu Delhi vel chena lampi kiho vel ahi, hile le Guwahati mun a khosah kha ala gel thei lou, ale le um kha lou ahi, gam le gol le he bek lou ahi. Hile le hi hun lai tah a khan ei kithopi te ho, ei kithopi, tahsa le lhagao a ei kithopi tamtah aum jing lai un tuni hin, lhagao lam a puitu te ho, sao hi hung hung ding kihi, hile ngai thei mo la, pastor lam le ordination lam a nasep khompi te sao, tahsa lam kha, bang a ei la kithopi tamtah um le le hung hung ngai lou ding kahi ti kha hethem ding ka doi a. 2023 Guwahati ka hung tun kipat a, amasa pen diu a, seniority diu in hung gen ka tin, kum upat lam kha hilou ding in. Guwahati hung tun pat, tuna ei la boipi a, lhagao le tahsa ei la lamkai, Reverend S. Lempu, ama le mel ngoi nama, kipa ka, ama le hung dong hela, i thilpeh mel sai san pe din, ka vak share hela. Phone o ka, koi ka din. Phone chu ka din o sa ka o. Lam kha le, lim le vak la, pai pai se ti mo. Ka hun sot lou na ding ka tel le. Abana. Lam ka ding ka lim le vak la. Lim le vak la. Lam ko ta lam. Abana, Reverend Thangminlun. Lunlun hi amani hi Guwahati hung tun tun a, thil lam het masanga ei lam heltu hi va, ka het thei poi, pao thong la jal un hitin kitung e ti, ka lungthim a lang jing a. La sa o. Hi la ko ta no. Ding ta no. Ding ta no. Ding ta no. La. Ai, kipa pe. Aban kit a, Pu Doctor D.L. Haokip, Associate Professor, Guwahati University, ama le, lungset takin hung ding ta, Pu D.L. Haokip. Ama hi Kochung Chairman pu hi, ka Chairman pu hi, tuchan hi Chairman pu hi nalai a. Ama hi tilkhouna keiho, ka lungthim in alang ding a, Pathen thu le tahsa. Tuni aloinu le hung a, aloinu le bang ding thei le, ma. Sa, chapa le hung. Kipa ka, hichu bol a chun, Guwahati hung tun tun a kum a hen masanga amahon eila tai hoi o, eila pui hoi hi va, tungon kipa thu in va gen hin tin, thilpeh mel chai le, kipa ta ei san peh la. Aban kit a hin, Reverend P.K. Lianmang. Ama le, Pilang kata kahung tun hi, ei mel tam masa pen hi. La mung se se di ka. Ama hi, a sek te ho, a horai ho hung pu. Bang bang hung bol pi nge yin tu ni tai lu ta. Pathen malsom hen la. Bang lim kilai tiu. Lim kilai tiu ka kisa yo sam. Kisa yo sam ta chu ti lo leng kan sia mai ning ti. Kipa pu me. Lo ta mo. Aban kit a Reverend Pu Neithang, ka pu hi mai le, hung ding pi ke la. Lhagao lama, ka bong pu hi, ki mix le le ko lo mo. Bana, Upa Henjagen. Tahsa le lhagao a eitilkhou thu Upa senior pen hi tu Upa inei la ko hin kema su pastor bial a dingin senior pen hi ta. Tuchan a hi ama hetna hi kipha nailou hi. Lim lai tiu pa. Abana Upa Khuplal. Lam hi ngatsah ta. Hey, kipa um e ta. Malam nga o lima kilai ti. La leng pang. Hua, hua. Hele, abana Reverend Pau Kokai. Hung thei lou. Hung lou mo. Abana Reverend Doctor S Lalpi. Taksa le thagau a eichomtu. Reverend Doctor S Lalpi Vaiphei. Kipa um e. Abana Upa Genthang. Abana, lim kila nailou. Hung a, hung a pa, hung a. Lim kila diu tuni hi. Pa ki o pa. Le, le. Kum ve. Abana, Upa SK Gena. Umlou mo. Upa, abana, Upa Dangkhohen. Abana, Upa Paokhogin Singto. Jou mo. Ale, abana, Upa Dimoya, hung lou mo. Abana, Upa Gilenkhup. Upa Thenithang hung lou. Upa Tisla Pilen hung lou. Tuni, gangpa pa min ka vah hemil dan a, jani, Pastor Joy in pe pa toh, a in u ka siu ka gangpa min ka ji u le, ka hemil kit u jing kal ka ti toh le. La vah le, le. Upa Mang Ramlian. Mang Ramlian. Upa Mang Ramlian. Ka gangpa min hi ka vah hethei pua. Aum lou, aum nai mo. EFCI toh sung upa hi. Hung ka, ni khat le post tio. Ahile, kipa um e, tua bana Upa Thenjam. Khosung upa, pastor adang kavah het khel um ti, lungset tah a kavah het khel um kha kahile, jeng gen ning ti mu. Coordination chang te, tu upa ho kavah pansa nai lou ti, ngai ti mu. Pa toh ama pa hi unau, Ningthi Ching haosa te. Um talou, nai mo. Ale. He kha hin la, tu hin. Achaina hin, aneo pen chu dek lou chaina hin. I bialtu Pastor Reverend Lallunglian. Reverend Lallunglian Vaiphei. Bialtu Pastor, Themlhasut Pastor Bial. Ale, abana hin thilpek lam hin, thil jouse, bangkim jouse, dan le bepa, bol tan, bepa, bol tan, hichan chu kagen thei, kabol thei hel la. Dan le bol ding neocha cha um nalai hi, bepa nung bol pek intin, u le nao te ho, nu le pa, pi le pu te ho, khosung putu te ho jouse, le ho sung na velin kakipana thu kavah gen a. Dan le, dan le, dan. Kagen ding, kabol ding, kilom, kabol lou tamtah um ding kagingcha. Ei le ngaithem un la, kagen thei chan, hichan chu hen la, Pathen in aleng u chungin maljolna hung boh jing tahen ti chu kavah gen thei chan hen la. Tangval Nelson a pat in ngaitha jom diuva. Tangval Nelson Thangliving ama i kou ngal tau ahi. Abana hi, kei ka schooling thu ho hung gen kating. Hoitah tah a lekha kahung sim ham, hoitah tah a preparation ho kahung bol ham ti. Tu post kamu hi postal assistant slash sorting assistant hi post khu hi level 4. Central Government ahi, Department of Post, Ministry of Communication noi ahi. Hi preparation kahung bolna hi SSC CGL 2024 a kahung mu hi, preparation kahung patna hi 22 a patsa kahung pat hi. 22 a hi kahung graduate a Saint Edmund's College a patsa BSc Mathematics Honours a. July a kha kahung chai u hi, July exam kahung chai hi, abana kha, August a kha, inlam Imphal a kahung potdoh kit a. September a hi coaching kapan a, Ibemhal IAS a khu. Foundation course ati uva. Ei chu, bul a kha skeptical tho, coaching lak ding ham, lak lou ding ham ti. Ahivang kaloi te ho jouse kada so so. Ipa thang kin ho poi lak thei ti ko la. Ma coaching kahung la, kahung la, kahung la le, kahung pha jo kha 23 May masang chet kha kahung jo hi ka coaching kha. Abana kha 22 exam kha kalapi CGL kha first a. Preparation kha hoi nailou ti ding a. Pre kha kala clear a, clear jo kha mains kahung bol a. Mains a kha neokhat, mark neokhat hung kibah thim a. Abana kha 23 hi preparation hoi deu hung bol ka kati. Kahung prepare pan kit hi, abana kha 3rd May, 3rd May kha hung bui ta. Hung bui jo kha, keiho kha Langol um kahi u, kapa neo te na um Langol hi. Kei toh, kanaopa, aban kanao neo Stephen toh, kani toh, abana kani chapa Boisen toh um kahi u. Leng u hi, khat a khu, DC a, CRPF camp a khu, chomkhat kahung um u, kahung um jo u hi, Guwahati kahung u. Guwahati kahung u hi, kanao Dulal Gina hi kahung buipi ngai kit a. ama hi college hung kipan ngai ta. Hi chunga kha 12 hung chai chet hi, abana Shillong a hi Saint Anthony's a khu admission la dinga, but chomkhat la kibuipi. Kei le chomkhat Shillong a kha ka la um a. Hi jou a kha, ka pa hin, le exam dinga, hung ki prepare kit in hung ti. Jou kha Delhi che kit ka hi, Delhi kha chomkhat ka la um a. Delhi ka um sunga kha, bang ti gen dem, neokhat gal ho, ahilou le bat ho kha, ahung kitu jeh kha neokhat trauma kha ka nei thim a. Lekha sim kha le neokhat hung hak thim a. Excuse a ka la kei pu. Male le hi chunga kha, lekha sim kha neokhat hung hak thim a. Ting ta chu, hi kha, hi chunga kha preparation kha le hoi pu. First, prelims le SSC CGL prelims kha le chu bu lou chu. 2023 a kha. Ta khan, ka lung ki, ka kigel a hoi deu a. In lam le hung haksa ta. Guwahati ki um te leng u, financial issues le hung tam deu deu ta. Ta kha hung kigel a. Ba ka pan le, lam chu Delhi lam um sanga, Guwahati hi rent kila ko tin, ta hi lekha sim in hung tin. Ka hung kile kit a, abana di, Guwahati ka hung um a kha. Ta kha, true hardship ti di kha, ka hung mu pan a. Neo lai a chu, haksatna chu, hethei tho, hile le, bang te ki mature lou jeh a kha, ki truly understand thei lou. Tu Guwahati ka hung potdoh kha, ka pa te, ban ka pi te, toh ka hung um. Kei ka pa toh ka pi te toh, hung um bek bek lou. Neo lai pasal class 5 ka chai hi, class 6 hi, Sainik School a. Residential school hi ma, ta ka chu, ni hung koi u le. 6 a pat sa hi ka pa toh ka nu toh le, ka nao te, kuma toh touch hi, pim bek bek la, vacation ho chu hung potdoh sa kei chu. Chu, jeh ka hi kei le, ka pao le, neokhat slow thim a. Ba hi pao di chu ti. Aban 11, 12 le, in a um di kei ham ka ti le, ka pa hostel a hung koi kit ding a, Saint Anthony's a khu. Aban college in a um kit di kei ham ka ti le, Edmunds a, Shillong lam a hung so to kit ding a. Tu, finally, 23, gal jeh a kha, hung um khom kit thei thou. Hung um khom u kha, ka nu le ka pa, abang gen dam mo, amit ma, hung um khom u le. Hi, ahaksatna, atuhnau, ahilou le, bang, abolnau, ka nu ding chu, aha kipei talou, in a, hung kithupi sel a. Kei le, ka hung kipat ngai tai ti, hi dinmun kha, ka um a, ka pa ding chu, ama, bigin ama le, hung bui to, abang, achina la, like, he travels a lot, he goes out a lot, not traveling outside, but every day. A commute le, ka boarding chu nam, jeh a kha, abuina kha. Somebody has to step up. Ti kha kha um ta. Ka step up nom jeh a kha. Kei le hung kipan a. January, ka preparation hung kipan ta, nga kha 23. 23 ka ti, 24 January pa hung kipan ding. 6 months straight kha hoi deu le kha kha ka hung sim thou e. Nidang school lai ho vang chu lekha hoi deu ka sim sek pu. School PP ka ti, exam PP ka ti sek a. Ka mo PP sek hi exam ho kha. Abana tu sung kha 6 months hoi deu a. True preparation kha ka hung nei a. Hijo kha ka hung pi khi. Chunga kha, kei le vangpha ka kisa. Ka loite ho toh ka hung pi khom hi, ka loite le kei sang, asang jo le tamtah mu um. Abana kei, ja khat le unlucky ho le um tho mo. Le kei chu le I feel lucky. Ba CGL noiya chu le level 4 post hung hi man le. Still then I feel very lucky and honored to get this job. Kan hon ngen kita. I'm getting carried away mo. To March 13, 2024. No, 25. March 13, 2025 ahi, result hung kiphong ahi. Result hung kiphong ni hi, ka nu toh ka pa hi in a um puma. Ka pi den a che Dimapur a. Den a lai. Ta ka kha, aban kha result hung pot ta. 12:30, 12 vel a hung pot hi, 12 AM vel a. So exactly at March 13, the start of March 13, the night mo. Ta ka hung kipat le, result hung pot ta, result hung pot ta kha, ka min ka check masa ti. Thang ding in ti ka jik a. Ma ka ba et ni. Aban kha ka khat ka mu, ka min ka mu phat a kha ban. Ka pa kha, ka kin a kin a ka tho a. Ka pa te vang che mu ta na ka ti 12 ta mu ta, 12 ta mo chu. Sot lou hi. Aban kha jing jing kha lem. Hung text a. ka text tho hi ma. Jan a kha bang kha jingkah la kha hung man le hung kipah tena. Ka nu le kipah tena. Ina ti ka ginchat. Ka pi kiang a chu ka gen pu hi ni kha. Aban ol a ka nu le ka pa hung kile kha, hung gen, ka gen phat a kha man le kipah tena. Aban ka insung mite le leng u, hung ol ol a hung kihe phat a kha. Texting mo. Abana taga Guwahati kahung potdoh hi, kin le discipline kha ka kijil a. Ka pa nungjui nga ti le church ahi. Hostel ho ka lung ha um le church hi a kai bek bek lou. Aban kahung chuti phat, chuti cho le bou kai se. Tu chung a chu kahung, Delhi pat kahung potdoh kha ka pa biakin a mi pui pui every time mo chu kei ding a le like a strong suit for me. Tin kei le kahung pang thei a. Discipline kahung simna chu thil dang hilou, consistent hina chu hi. Every Sunday church kahung che thei kha, hi khan consistency khat kha hung build a. Aman ka routine toh kha hung kisai thei ji kha. So I am really grateful to the church also. Like, I can, like, it really helped me. And most of all, taka church kahung a chu peers, companionship hi ha kei ta chu Guwahati loi ka dei bek bek poi. Aban healthy relationship build na ding a biakin a kahung chu ka loi te ho kahung kimupi, KKP, Pilangkata te ma. Ana ol ol a bond, kahung ki bond tu. I'm really grateful to them also. Like, you guys have been a great help towards my preparation. And tika quote khat ka va sim nom a. Pythagoras in a gen hi. If there is light, there is darkness. If cold, heat. If height, depth. If solid, fluid. And if prosperity, adversity. Ama ti dan chu, if, and my version is, ama chun light, darkness ati, if there's light, then there's darkness. And for me, my version is, if there's darkness, then there's light. And if there is adversity, then there is prosperity. So, if there are bad days, then I know that there are good days ahead. Ti bol a kha, taka boina bangma hung kituh jou kha le, I knew it inside my heart that there should be better days coming ma. That's why I worked hard and I'm lucky to be where I am right now, standing in front of you all, giving this speech also. And last but not least, I want to share a Bible verse also, which I used to read just before I study. Philippians 4:13 mo. Hile, one of my favorite basketball player, Stephen Curry, kiti ama le, abat se ki ama a ding le, a favorite Bible verse ti. I can do all things through Christ who strengthens me. This is my support verse. Abana. Okay, I think I'm taking too long mo. I just get carried away every time. But last but not least mo, tele, as a token of gratitude, ka loi te, KKP te, neo khat. Token of gratitude, to pinum a. Loi te, KKP leader khat um thei le, what din. Ipa kong. So, socially awkward tho kei le, so, forgive me ma. So, bana, hi, let me end my speech right now. But I won't forget my biggest thanks that I want to give also. To Kapi, I want to give my biggest thanks to my grandmother, who has been with me since birth mo. And taka, ka preparation, whatever it is, my life, preparation chu talo. My life, Kapi hi every day, like, whenever I meet her, or like, kache sin le, pausah nai la man man in sun le, sun dik se te hi, sun le, kei hi tuition kala bol se kei chu, tuition kabol po po le, kapi hi tam a kho, room khat nam hi, pausah nai, like, she always prays. And she don't miss a single day. Till this day, she hasn't missed even one day. Ama ka preparation lai dik se la kale ama, like, whenever I feel down and all, I used to go to her. I used to joke around. Ama chun, hoi deu chu, jat talou dei, hoi le le. Ama chu, I try my best to make her laugh, to make her lively also, ma. Ama jik tak tak ahi na kati chu, like, she's been praying for so long, and the prayers has to be answered. And I feel like for how many years that she's been praying, the prayers are finally answered. So I thank God for that also. And I thank my PP also. Kapi, kipa. Like, I'm really grateful, ma. And lastly, thanks to you all for coming. And thanks once again. And forgive me if I said anything that, like I said, I'm very socially awkward. That, thank you. Hallelujah. Pathen apha. Vaiphei te ji le Vaiphei te monu a Pathen in eisem jin, amasapen in Pathen kathangvah e. Tuni Pi Thenjol kho chu ana hile, kati kalungthim kagel. Lasempa in, lunglum mon mon lhan ding kachon in, lungmonna umpoi leiset a. O, kachenna gam dalhan ding, che tange kakit taponge, ati. Hiche la hi, Thenjol kho ahung kihal ni jingkah in, kakhosung u, be insung kavet na chun kamitlhi alonga kakap ma hiche la ahin Thenjol kho chu kalha in kalha. Pathen apha. Adehset in kei a dingin Pathen apha tuni. Lalpa, napha nalom e kei a dingin. Pathen koma kapa min agen ta, keini nupa hi kahung kichen a, nomsa tah a hinkho hin mang lhon kahipoi e. Kathoh hat mama lhon ahi keini nupa hi. Pathen apha, Pathen apha mong mong a kei a dingin. Tuni. Kapasal hitobang Pathen in eipeh jeh in kapasal chungin jong avel in kipa thu kagen a. Pathen in tehpi pha eipeh a. Tuni chan geiyin ka insunga kalut in Pathen kouna o hi nikhat chachal hile tang nailou ahi, ka insung hi Pathen in maicham hi tuni chan geiyin mit louva eiti koupeh jeh in chungnung pen Pathen chu avel in thangvahna kapeh kit in ahi. Kanu taona jal a Pathen in geisang louva kapasal kagenthei laitah government service mite a dinga bangma hilou lele, keiho a dinga thupi tah, vaikhonung hijeng jongle Pathen a dingin ageisang umlou. Pathen in eipeh jeh in jong avel in kipa thu Pathen komin kaphong kit in ahi. Chule avel a kaga seinom kit chu, Pathen in komin kana paojah ma, ka insunga hin Pathen kabonsah nga, Lalpa, cha melhoi tahtah pani nangin neisempeh teni hi. Khatvei beh mite masanga hin naloupina phongdohna dingin namaicham semin kating, nangma choisangin kating, kachate ni jalin hitobang pulpit na hin eidinsah inlang, nangma hi hallelujah ting kating, Pathen nachoisang kating, platform hi khatvei beh eipen tin Pathen koma kana thum a. Tuni hin Pathen in lolhinna eipeh jeh in avel in Pathen chu choihoi in um kit tahen ti hi kaga seidoh nom kit ahi. Kakipah mama jeng a, kapau hi aman jong asei a. Kahung chen khom lhon in ama hi lekha jong hi ga kisei le class jong hung kibang tou peh lhon kahi na e. Khatvei ga nuina dingin ga kisei le. Tuchung khoppi a chun hadam a kadammo ahi. Kadammo jeh hin kalung agim thim a. Ahile, ama hi kino mama jeng. Bina hung dinga hi kisa. Ahile kei hi lupna a lum. Asam hi thao akinu lou dan hi. Kasam hi thao hin nu tang o, ati. Ahile kei hin kalupna chunga, thao nam ngai nom mong mong lou, nu lou di, kati mo, kahi jeng ahi. Kangaito a chun, amasa hin, apotdoh dinga ahile, akeng muja, akeng ko, akisil kah a khu, alupna chunga hi ready sa hi, avon jouse hi koipeh sa, kakoi. Ama akigot phat ding na, ho hi, asam ho hi thao kanu peh ahi, kan soldoh ji hi. Tuchung vang chu fel chu kasa mama tho hi. Kou chomte le fel ana sa lian nati mo. Aphat hoitah cha alap. Kanat vanga chu ama jong fel tah in ahung kigong a. Khoppi hoitah a kichai lha chu kakipah mama ji. Hiche jong chu ahi a. Khoppi chu kathanop dan dan chu hilai a khongging chu kalupna muna kangai a. Khop ala sa a chu, nangho hilanga nalam u le, kei kalupna chunga kalam ahi. Pathen kakou a, Pathen apha, tunin jong hilai muna hin ding jou dingin kakingaito poi. Himaleh, la ihin sah uva chun, Pathen in halthahna kalungsunga eipeh a. Hichan gei hi ding jouvin ka um a. Kakipah e, Pathen aphai ti hi avelin kaga seinom kit na. Ka insung mite ho, kanu kapa te ho, kasopi ka u kanao te ho. Nachung cheh uvin kakipah a, kou chu mipi te ho, ahin khanglai te ho. Ahung kikhom hilai muna hung te ho jouse. Nachung cheh uvin kipa thu avel a kaphonna toh Pathen in avel in nangho jong malsomna te hin peuvin natin, khanglai ahung kikhom te ho. Government service lam te ho, te ho, ahin lekha sim te ho, jouse Pathen in hin malsom uvin lang. Ikou chom sung uvin lom utin Pathen koma kipa thu iphong kit theina diuvin, kou chom le Vaiphei namsung Pathen in avel in phatthei boh hen ti hile kaga seinom kit hin tin. Chule kasei be nom nalai a chang khat chang ni ong. Tuni hin mite ho hin asei jiuva, nachate ni jong khu khat veivei le, gavel lha ji tango, ga umpi ji tango eiti a. Gavel lha di chu ahi nai. Hile, himaleh, kachate ni hi kalung among a. Ajeh chu ipi ham itile, kamitmu hin tuni chan gei hin Pathen jal in kachate ni hin thil phalou abol lou jeh in, kachate ni chungin le kakipah a, kalung le among a, gavel lha hih jongleng, Pathen in komin jingkah nilhah a kathumpi chu kanganse a, Pathen in aumpi lhon in, Pathen in kamitmu in thil phalou bol hih jongle, Pathen in aumpi jeh in thil phalou bol dingin kangaito lou jeh in, gavel lha hih jongleng kalung among in kachate ni jong chapha eipeh jeh in Pathen komin avel in kipa thu kaphong kit in ahi. Pathen in jipha eipeh a, dan in kapa uvin, rickshaw katol jeh a eingailut ahi, ati. Mo, kei hi, kapa hi Pathen hemi va kiti le, kanu le kapa hi Pathen hemi ana hi a, kapa hin athi chan gei a fasting bol a thi ana hi a. Kapa hin athi ding kon hin bang agen em iti ahile, ji nanei phat u teng le, mihao mivai khen hih uvin ana ti ahi. Khen hih uvin, Pathen hemi, ju don toh vang nakichen lou diu ahi ana ti ahi mo. Kapau hi bang jeh a kakichenpi ham iti le, ju adon lou jeh a kakichenpi ahi. Mo. Ju adon lou jeh a kei ju kham khu, akam nang khu ju kham hing na thei mong mong lou kahi. Pathen in eipe, jipha eipe, chapa eipe, chapa pha eipe, tehpi pha eipe, amaho jal in tuni insung hitobang maicham sem thei a kaum jeh in, avel a kipa thu kagenna toh kilhon in, Pathen loupina kape e, hichan chu hitan a. Abana, hun ong ti hi le pawl pathum hun mang nom a um u. Amasapen in, Vaiphei Welfare Association, Guwahati, pe tin u, jeh joh tah hile, Guwahati a suntah chanu te, apathumna chun, Jetak kochom a, kochom numei pawl te, pawl pathum akijom in pe tin u, jeh joh chu la dam te a ding hun hong le phan tin. Tu VWA ipi u hi. Tuni kipak te chu i kipakpi tak zet u hi ding ahi, lungthim hi thik le le dak kal thum vel chu phun kei lou in chu tau a. Lungdam um a, tuni thugen a somna ding kahi ta. Ka nung a bangja dang um nalai ding kihe lou ahi. Thu khat takin pang hite non. Upa Damlien te hi khut ngon a Guwahati hung lut ahi uva. Khut dimset a Guwahati nusia thei ahi tauva. Kipak thu gen lou leu chu Upa Khuplal gen chu dik tho di dan ahi mo. Pathen in ngol a sak di dan ti kha ka ngaituna athak athak in a um a. Pathen a he uva. Pathen a kou u. Mihing lamkai a kinepna hi thasietna tam nom a. Pathen lamkai a kinepna hi thasietna umlou ahi ti tuni hin akilang a. 2006 a kham apply, 2026 a join ahi. Vaiphei history a le gen kham mong mong record tak chu hi di dan ahi kati. Hen khat kum naupang cha jail a apply te kha pension gam ta mai thei ahi. Ahilou le, akum upa deu te kati na. Tui ama hi lo la nai lou hi nalai. Ti le chu kipakna tak mong mong ahi ti kha ka ngaitunan a um a. Ahaksatnau amau apat le i heta. Loan la dit lai, anu chou lo nei. A in u kihal tum, Guwahati hung tung ahi uva. Ol ol in. Tuhin chu ahat u tung mama ta dingin angaito a. Amau le je gol gen thei hun sungin le kochom a ding Pathen nasepna hitale, ahilou le nam a dinga nasepna hitale, kipadam kei louvin pan ala uva. Jete ho jeh a hin i kipakpi ding kahi ti hi ka vak taklang nom e. Hun dang lak kit go lou kahi. Kochom te toh program kisem khom thim hi jeng ma le, insung program a kochom lam a hin maljolna dotpekna kha hun toh in akingai a, kochom a mat thei, i hol te, chupna te, la dang dang, ji hi tuni a i panpi theina ahi mai tin, thilpek chom kibol go lou e ti kha ka vak taklang hin tin, tulai tak a hin kochom a hin ama hi chairman ahi, bial a senior secretary ahi, amopohna fel takin atu jou jing a, ajin a kit dan a gen kha, akithopi jou mama. Khatvei bek kei le ibol leu chu ki-ut tho le kisil kal le van cheng lupna lou. I kisil jao le. Samsa thao ei kinu pek ei bek. Iban a kiban ei kisol ti chu. Thupi mama e, num tho. Kaji ka vak kapna le bek ko ya. Amau nupan kidot dan ka vak gen. Akitho theina ka vak gen e. Tulai tak a hin Vaiphei Welfare Association, Guwahati a Finance Secretary atu. Ka kilok tuak chet nai pua, na hi duthusam gol in asem pan thei nai pua himaleh, mi chipchil kheu keu keu mi ahi. Atha hat bek kile le, alungthim le ngaitona toh pan nasatah a la jing ahi jikin, nasatah a inam a di le phatchompi di ti hi ka vak taklang nom a. Chun, tuchung a hin, seppi te ho le, nam jigol ka kipakna hi, hung kipakpiu nati jikin, ama finance ngal va gen khom kit le ngai poi hung ti jel le ama pang louvin ka gen khom u. Thilpeh neocha ka pe nom u jeh chu le hung pe ding kahi uva. Inam a dinga le kipak um ahi, tuni hi. Lolhinna, kipakna iti hi, alet bek bek jeh a kipak dem, aneo, neocha jeh a kipak dem ti khen them hak ahi. Imamo tak Pathen in eipeh neocha le kipak thugenna kham ahi. Tuni hin khenkhat in hostel assistant le primary teacher a loi thei jeng chu neosa um mai thei uva. Ken chu neo kasa kei poi. Jeh a bol lou ahile, diamond share 10 kipe le le, bol diak lou ding ahiu. Ahilou le IAS kipe le le bol diak lou mai thei ahiu. Tunia Pathen in malsomna neocha le le apeh kha, ama loupi tah a gel a Pathen a pat ahi tia, kipah thu agen thei u hi, aloupi ahi mai a. Amau a pat kipana lungthim anei u hi, thagau lama le damna diu, taksa le damna diu ahi ti hi, i vak hetpi a, i kipahpina thak a thak in i pu ngai. Sam 116na, chang 12 le 13 khu i het le, Lalpan thil loupi tah te eibolpeh jikin ka kipah ahi ti kha agen a. Bang ham ka peh thup ding? Hukdamna nou chu langkhat in sangtah in choi in ka, ati e. Aneo alen kha sangtah in choi in ka tin, aneo kha niam deu in koi in ka ti le hi dik lou e. Pathen in apeh ahi ti ahe chen u, ji hi akipah um ahi mai e. Hicheng chung gen in ka tin. Vaiphei Welfare Association member a um thei te kha, hung ding un la, Pu LC khan, li tak, liter 5 cooker hung choi na keu e, tum um sese lou e. Liter 5 cooker. A choi nom deu ding a khaina ding le tong siang e. Tu hi sepna nei ngen ngen, amau hi in kono pali ahi uva, piu pang lou a. 75% in kham nei ahi tau. Tu hi 25% a va te, chule kine pum tak ahi jikin. Meeting le amau in bang ahung kine tin. Sagu bang ahung phina di ti le mai thei mo. Kipahpi tak jeh to ji hung peng ka tin ka hun jona le ta na. Program khat ahi ka pakhat chou ka pe ko yo. Pani lo ting leu le. Ka kipah e, chan chun hung jou in ka. Abana Sontak chanu te i kou ui. Tuni hun hoitah i Pathen in eipeuva, kipah um isa mama uva. Amasan eipuitu i Pathen kengun i kipah thu le loupina choihoina i lan u ahi. Tuni hin keiu Guwahati Sontak chanu te ka va kiron khom u, tuni i sopi pau, hiti tobanga a insung u Pathen maljolna adonna chungchang un bang i bol ding u tin ka va kiron u. Tichun ka thei kham kham un ka va kihetu uva. Tichun ka sopi pau Upa Damlen jeh mama hin le WhatsApp group khat ka create kholou ahi. Chu jani masa vel a kipat kha WhatsApp group, Guwahati Sontak chanu WhatsApp group ka create u. Kipah um mama, chu le ama a dinga le, ei le hetpi jing hen lang. Chu je channel ho mangchan ti khan, tuni hin thilpek le choihoina pe hitiu ka tiu a. Tichu bol thei dinga ka um jeh un le ka kipah u. Tuni hin thilpek chou hilou a, choihoina ka lan nom u. Ji dinga chun ka sopite, Sontak chanu, Guwahati Sontak chanu te hung un lang ji hi. Lim le va kila hitiuvin. Hitia ka hin hung un lang. Achute chol ta. Kouchom numei pol gen tam talou ding tunung pen a pat hin. Ka kipah e. Kipah ka, mo kichil ka la chairman pun te hi ka ka, a te pe jikin a chungin kipah thu ka va gen, hun chomcha hung gen in, ati hile le, ei hethem ila neocha khat va gen kit in a jik chu ji. Jik ke va ding a hin a first time, ala hi, jik a hin mo kouchom numei pol a hin ti gol, kipana maicham ti chilna, ti di hem. Amasapen a hin kou KNP hung kivai kun dan, kong singsap dan chu hile, kouchom a hin chilna ala nei a. Ji thu hetna kipat a khan, keu le ka la kisingsa uva, kouchom te chilna nei le chu KNP te le compulsory te khan kipah Ti takin kou chu, ba kihet mai mai le ka phu mama jeng u, ji pen kha. Ji ka chun, ka kipak mama jing u, keu KNP ten le, upa pa to, Nelson amau, lotina chan te hi ka phur thei mama jing u. Adikin, upa nu, u Kimchong hi pang vang le keu KNP te hi dakpi to, khungpi to le hung kon khom ding mai thei ka hiu, kipak u eksang na dingin, thilpeh ka pe nom u. KNP te hung thei thei u mai le lungset takin hung dingdoh pi ka nei u a ding a first time le hi memory ding le hi hung thei thei. Kim, lim le va kila joi te oi pi hung le, a hung hung te kha. Abana hi insung dong chate. Hun i piu ve. Atop lam hi, ahung nom deu deu kasa ken. O lama David tile, apuitu lam te hung kino thak tauva kipa koma, i hun nom takin i ban i son u. Keu, gen lou thei lou ahi jeh in neo khat hung gen kate. Insung dongcha kati uva, mun gal lam te khun, i gen dan le chom deu mai thei. Ahin Lamka lam deu te, Churachandpur lam ten chu, insung dongcha kati uva. Tuni hin Upa Damlen le a dinga insung dongcha te hi mi pali kahi uva. Amasapen in Bechapi, Pastor Joy, Reverend Joy Vaiphei ahi, aloinu le Nu Thenhoi ahi. Chun Bechaneo, kei kahi, Pa Lallemthang kahi, chun kaloinu le Nu Chiching ahi, chun chanupi ahin, aniu Ningnei, apasal ahile Upa Lemnal ahi, chun chanu neo ahin Nu Chochong, apasal ahile Pa Honminlal. Cheng chu insung dongcha kahi uva. Kam khat kam ni kavak gen be u toma. I ngaitha tauva, Guwahati hi mun poimo tah ahi. Alungthim tenna chu mi tampi a dinga i lotinna mun ahi ti kavak gen u ta. Ajeh chu keiho loi hun lai pat in exam kibol phat ahile Guwahati a final bek in akiche teitei a. Jeh gola chun tuni teng ahin eimite hi Guwahati a tampi loting doh i tauva. Adeh in Upa Damlen le achapa amau insunga ding ahin Guwahati hi mun poimo tah ahetmil thei talou diu ahi. Guwahati mun ahung tun jo nung kum 20 val veng veng ala ngah result kha Guwahati mun in alotinna chanchin ahung hetdoh ahi. Chun achapa le hun bang chan hem Delhi vel in le va um a, jeh sunga chun le loting thei ahinla Guwahati ahung jot in ahung loting a, jeh chun Guwahati amau a dinga mun poimo tah ahi ti kavak hetsah le kavak vel gen a. Chun, Nelson kapachatna khat kavak gen u ta, kipa koma, eimite ho hi ihung lotin phat ahile, Bible chang khat toh loting khom ihung um thei uve, dan a khan Bible chang ahung sulang a, jeh Bible chang toh loting khom thei ti ivak het in kakipahpi ding a, mimal takin kakipahpina thu kaphong kit ahi. Jeh chun kakipah mama uva, insung dongcha ten kahithei u thupi tah a bol le kanom u, ahinla, tu sanga thupi jo vak bol inge chule, hun le ahung kibichil tin tah jeh in, keu a um kham kham, Bechapi nu toh Bechaneo nu hung phei uvin lang thilpeh hung la leu kipa koma ina. Ei ngak la len, ei ngak la len, lim bak lang kau. Abana hi Upa Khuplal, hung ipiu ahi. Pathen in eipe, Pathen kiang kipa thu masapen in lang. Athothong gal ti hoi le va. Khan field lang le hung chau a. Sum dol in, thil dol in Shillong a jam a toh. Ka thugen ni kai jing a. No chet le no boi nung le, i umna lam chi tu Pathen hoitah pe u. Education hi ngai poimo dau. I ta ka gi ang ka ni ta kan. I te a ding ku ngai um tak ka kai lam lui lampi. Upa Singto toh, Upa Dalhoian le. Hak chum ka sa tin. Ni tiang chu i ding ngai tai. Bangma gen ding le ke tam po. Fiangkoi puan khat. Ka thingkung u ka la koi kha ko ka hol hol. Ka mudoh kha. Chu Adang ka ngaito ding kile le hun le um talou. Ka ginchat kei in ala bei tam thim chu ding. Upa Damlien toh, achapa hi, hung ding hen la, ka mounu toh, ka in nei nu, khengkoi pon chun silsak hen la, apon hi chu anu a ding. Amau chang thei lou ding. Anu a la pet ding. Thangliming, ju la don kei lou ding o. Nang kha living la hi. Hoi tak a le living ding. Pathen dei ko la ti. Ahe. La nu e fel ten liang a. Ju don mani le ang ku pun ni. Hi ka ngai tu la ding. A gen nen nang le kei le. A sa tang gen ko mu ti. Le tu kei ni mu mo. Ka kai Upa Damlien toh. Nelson ngai nong ding la. Ngai. Abana Upa Ginlenkhup hun ipiu. Upa Ginlenkhup. Minute ni thum vak lang kate. A bill ai o hin bill standing committee te hi, Upa S T Damlien hin ahung chil a. Ahinla hiche hi committee na kigen khom chet theilou ziakin thilpeh hi kinei thei poi. Ahinla hiche ka chun ama in, thilpeh kin bill standing te le loipa te ho jouse thilpeh ahung pe kit tan. Hiche chungchang a hin kipa thu toh doisakna neokhat vak gen lou theilou kasah jeh kahung ngah ahi. Hichu toh, keima mimal thilpeh chu toh kahung chai jing ding. Kipa kaum a, tuni hun a Pathen henga kipana maicham semna hin doisak tah mai in bill standing committee te le bill a loipa te ho jouse special invitation eibol a. Hichu nang pang thei toh, pang theilou toh. Chutah station mun a chu pang thei soh kei ding kangaito. Shillong lam a te chu pang thei sunsun te kahung suh mai u. Kakipah tah jeh u. Kathilpeh teu chung in le kakipah u, hiche bana chung ma bana nasep jel nau le Lalpa doi kol a nasep theina ding un Lalpa hatna pen, kiselna pen hung malsom jing hen ti chu bill standing ai o doisakna kahung lan u hile phat in. Tuhin mimal a, hun nunung a pa bang lun ahi ziakin, chule Upa Damlien hi Pathen hemi tak, Pathen lau mi tak ahi ziakin, keiho kakihet nau hi gen sao da kate, Pathen thu a kihe kahi ziakin mimal in le kakipahpi ti etsakna in, Tangval Nelson toh, kanu in pon khang choi hen ajeh thilpeh hi lang kati kahung chai nge ding in. Abana Pastor Thangminlun hun ipiu ahi. Pastor Thangminlun Robinson. Hun kibichilna le hun mantam tak hin pek ziakin Chairman chungin kakipah a. Kei le minute ni le thum cha kavak la u na. Tuni hun matnau ahin thupi in thilpeh pha le thilpeh buting taphot chu chunglam a kipat ahi ti ikoi u. Je iti, ikoi gol u hin, U Len ahi, chun Nelson ahi, ahung lolhin u hi, Lalpa peh ahi ti hi, avel in igen na gol u hi. Meitei gal a inlam um thei talou hina ziakin ahung pot u khan tu kei umna lam, Mairapur lam a khun ahung u. Chomkhat kala kivop khom u. U Len hi isang a len jong hile le pol lou um tak, mi pha tak ahi hi kahe. Chun inu pauchap hat ahi dan te le jeh khan kala hedoh a. Munpi um kasa mama jeng a. Tuni, U Len ahi chun Nelson ahi, ahung lolhin u hile, inu pauchap hatna ahi ti hi, Nelson in le agen a, anun le agen a, chule alolhin u thu kala het hin, kei le inu pauchapna hatna jeh a, jeti bol maljolna ajon u ahi ti hi kalungin ala lang a. Amau lolhinna apat hin thil ni mudoh thei kalungin alang a, jeh a kavak taklang u da. Akhatna chun, Lalpa lung ahi chun, naupangcha hile le, maljolna nasatah in Pathen in chonheina chan thei ding ti imu thei u. Apanina chun, vaigeinu hitale le, Lalpa lung ahi chun, maljolna nasatah chan ding hi vaigeilou ahi ti pa hi kagen kagu da. Abik takin, Uleng service mu hi bangtin la ngai ding mu chu kahepoi, kei hin chu miracle a kangai ahi mo. Jeh amau lolhinna apat hin Testament of Faith, chun Power of Prayer ti hi mudoh thei in kangai a, jeh in alolhinnau hi kakipahpi tak jeh u. Chun khulam a khu lampu toh umkhom kahiu le, chilna khat le kala mu khom u. Kahung kiton khom le kahiuva. Bang gift ipe ding o, ti ho khat le kakigen u. Chun aman nang ding o ati jeh in tu hun kahet mat hile kapani u, thasik a hung ding kahi ti le kava gen u da. U Lampu le hung in tin, gift neocha cha kahin choi u jeh hi kava pedoh u. Chun ka gift gon dan u hi, behind every successful man there is a dedicated wife kiti kha, U Chong toh ama hin silsat kati u. Chun inu a ding hi pauchap hat ahi jeh in, Pathen thu asim ho haksa tah ding ahi jeh in audio Bible khat kahin choi peh u. Chun Nelson a ding a chu, bang he, apon kha le a eng kahin hol u hi. Mo, tangval cha hung eng pau jel ding ti del dan a khan. Ei la hethem un la, ei Vaiphei pon le kanei thu. Mantam kasa talou a kakikoi tu u, atang te kan choi u yo. Abana hi Pu Robinson, hung ipi u hi. Kakipah e. Kam phat, chomcha kala nom e, just 2 to 3 minutes kala ding ahi. Kei, hung kisei masang kiten. Kei le Robinson Lotjem kahi. Tua tuni kineipu dinga, aloinu sopi lang ho kahin, ama hi kanunga ahi. Ajeh chu, kipa thilpeh, peh lou ding chu kanop lou jeh uva chu. Kapate ho ding thei ding umlou jeh a chu tu ding ahi. Kahung ding toh ahi. Kapaneo te insung hi, kipa umin, ti dan chu, ei Christian hina jol a chu, Jesu Christa masang lam chu ivet jing ahile chu, lolhinna kimu e, kiti ahi. Peter jong chu tui chunga lamjotna chu Jesu Christa mai avetna, chu jeh a chu lamjot thei ahin. Chubanga chu kanunga te hin, chule, kapaneo te jong, Jesu Christa mai lam ve jinga lamjot jeh uva chu tunia hi, lolhinna chang ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Phat, chuchan chu ngan katin, kanunga chu ngen tin, phone ho chu kan silpi le keiho pan hung ding tai. Kapi hung silpi masang. Na hung jat kita. Phone na silpi. Na ding, ngai ding talo tai. Thusei dun kisil. Kisil. Thilpeh pe nom dang ten reception lama pe mai tai tiuvin hun avai gei talo ta mo. Kipa thugenna, insung bepa, Pastor Joy pi tinu, tak le hun topna pauchapna sem hitinu. Reception lama pek thei dan nan pe mai hitinu, na phan tin. Hung kikin no deu mai to, 4:33 hita. Le kei chu anunung lam dan in eikoi un la, kei joh ahi khat hung ding hile chu pauchapna toh nehna hi ding ahi. Kipak thugenna ahi, kakipak takjet u, Pathen apha, jigol hun pha eimatpi a, kalungdam takjet u. Chule kochom te ho hi, kochom upa hi ziakin, inneipu hin thilpek ape nom a. Kipak thugenna hi ziakin thilpek ten hung panpai jingin katin u. Kochom te hi thilpek ape nom a. Ji kochom thilpek hi, kochom te asang thei ding khat in, upa pu kipat in hung kisa le chen u kipak um in e. Ni ba dan a pat khat tu ile chan le nok sa ka bang ahi. Gen sese pu na. An a vot lou a nek theina ding. Hot case liter 20. Ale panina dingin, kipak um tak mai program nisa noi, i sound te ho hoilouvin um nem nom thim lele, lasak thim tak mai a, i lungthim eisuk taipiak mama te, amau teni hile thilpek, inneite lam a kipat in pek kanom u, ziak a chun Pi Vungthiankim ama hung hen lang, ama joh le Pi Kimneimoi ama le hung hen lang, hung sa pek ngal le kipak um in e. To. Le mimal a, kipe je cheng chu hi banin. Tuni kin ding hi kagel u ahile, ei la kichutpi un la. Kei u inkon, kei u inkon ting katin, kei u nupan, insung bechai kouna toh kitonin. Jigol lotinna hi kagel ahile, tampin le hung gen doh ta. Inu pauchap phatna jal ahi, iti vang. Inu hi sonum mama, kipahpi um mama jeng ahi ziakin, tuni hun a hin, kei u nupan in le, kei u teni, kaloinu ho hoi toh, inu ponsil sakna hung nei inge katin u, jeh chu, kei u lamkai a, kahi thei sun u hin tin, aloting te le, U Kimchong kapek go pouva, ateksepi ahi, kapek ding u hi. Ngen lang pon hung silsak o. Lim la ten le te kha lei lang zom zom mai u le chu lak hi mai de khuti lou le chi zung zung jing ding. Dan in ahung um a. Phansu pon kahol le kadoi gol kamu jou poi, khiang koi kahung choi u ahi. Kipak u tuhin, abanin chi jom katin. Inneite hi kipak mama jeng kahi jeh un, chanute ho thilpek, pek ding kanom u. Jeh chu hung kou katin la hung vat vat jeng ding u, la hung kilak vat vat jeng ding u. Hiding ahi. Inneipun eipek doh pek intin, kahung kou te hi la hung chet chet jeng ding u, kisak jo vek ding u. Ti kai mai a. Kai nung kai a. Chibai buk ut um sek dei jeh in adang le thu khat hile, ahat pek ta pouva. Aloting teni ding mai u hen la mo. Achibai buk nom ten chibai buk jeng thei ding un. Pi Vava, wife of Pu Lallen. Amen. Kongai, kongai. Ti chu mok sim jeng lou ding kai. Ahung lou le he ut kahi. Pi Vava. Panina dingin Pi Lianmoi, wife of Upa Manglam Rin. Oh. Ding o, ding o. Kalam koi poi kalam. Nang kalam chek chek na koi. Nang kalam kila petang ma u chu. Abana hin Pi Sennu, wife of Upa Haotinlam. Lo hem. Abana chun Pi Niangnei, wife of Upa Lemlal. Abana chun Pi Neneu, wife of Upa Kaikhotinlal, ama hi alam talou ahi hile, Pi Neneu. Abana hin Pi Pangnu, wife of Evan Nijem. Oh, lem ko nung la ko ma. Pa ko me. Abana chun Pi Thiankim, wife of Pi Luanthang. Abana chun Pi Abem, wife of David. Abana hin Pi Chineihing, wife of U Heneihao. Pi Chineihing. Lou ma. Abana Pi Phalnu, wife of Simboi. Pi Phalnu. Abana hin Pi Chochong, wife of Honminlal. Ala me pat pat sin o. Abana hin Pi Ngaithem, wife of Genminlin. Isu pi ko le, Guwahati sung chu ol tam. Abana hin Pi Thiamhoi, wife of Haothong, Haothang. Umlou. Ha? Umlou ma. Umlou le Pi Boinu, wife of Thanglin, Boinu, umlou ma. Le Pi Lamthin, wife of Robert. Abana hin Pi Siamte, wife of Themkhopao. Abana hin Pi Ruthi, wife of Thanglalsim. Amen. Umlou ma. Le Pi Boisi, wife of Kaiminlun, ama le um thei lou. Pi Liji, wife of Muanlal. Bana hin Pi Niki, wife of Thanglenmoi. La kham ma. Te. Le bana hin Pi Khokhol, wife of Thangminlin. Abana hin Pi Vakbem, wife of Laltinlun. Abana hin Pi Romi, wife of Lalthiandam. Umlou ma. Pi Lamboi, wife of Tonglunlal. Pi Lamboi, umlou ma. Le Pi Lamdoikim, wife of Pa Siam. Abana hin Pi Lalngainem, wife of Ramani. Umlou ma. Pi Doinu, wife of Upa Amoi. Ale Pi Tingboi, wife of U Huplam. Umlou ma. Ale Pi Boinu, Shillong lam apat ama hi aloipa bin kavak jih, kahe tapou, kajih khapou. Mang hen la. Hiting chu, kavak khomdoh thei u, hen lang, ei kichutpi un la. Pathen apha, i program a tu, phatak cha nom takin jou thei ding dinmun in eima pui a. Chule kin thempu Pathen thu doium tak mai ei genpiak a, chule puitu in ahun hun in mi le ano ngam a, ei nopiak a. Mo, kitup tak mai in ei puipiak a. Chule, tunia lolhing teni hi amau jal a kisukhom, umkhom thei ihiuva. Jigol program a hi pastor tampi iche khom u, man tamtak mai le hung matpi uva. Evangelist te ho le um u chule, taksa pi le pu dingdol, loi le pai dingdol, nu le pa tamtak mai te le hung u, pu khanglai te le um u, lungdam takjet, kipak takjet kahiuva. Chule nek le chak ding eisempiak a um u, noi lam a khun meilum lak, eiun taka chut mai mai sa isak lai un amau meisa laka nek le chak ding eisempiak u, amau te ho chungin le kipak thu, la leng u chungin kipak thu kahung gen a. La kipak, lei kipakpi taktak u le an lei nekpiak malam ding u ahi, ti chu kahung chelna ahi. Kipak takjet kahiu, kipak e. Le, hun topna, semtu, hun top pauchapna le an kuanga dinga maljol dotpina Upa Henjagen ikou tau ahi. Kipak um a, tuni hi, dana in nei ten, a fian koi ko na ho mo. Kei ni le ka yu ko ka, ka dong ka dei hu tin ka na ba hu tin. Kipak thu ka le ka gen man ka tu. Ki kong le le man. Tu. Ei, a che, dan ni. Tu ke le tin. A che, tu la na. Nei pa ma tu ni le tin. Chungnung pen a um bangkim semtu, lei le van le suat semtu, semtu, Pa le Pathen. La hepina le la jangaina le kin te hina te la ni ko na. Tuni le ja ka hi, ni nei te, dam le te ko na. Malsomna kipakpi thei a. Hiche le pi khom le kin le kin pak tu le ni. Tun tuni ka program ba kin le ni ko se ko le na. Ima ni ka ka ni kin pak tu le ni. Ahin tu hin. Leiset sa an ahi, kahung la dua ti hi. Ahinla, Lalpa, leiset sa an la mi la gom ding ni lai hi. Kumtuang an, Lalpa Jesu Christa ija kan hi, ei dia lo sa ta. Yene te chu kumtuang ahi na lo ti na hi. Kan te le ti le na, dia le cha ti hi. A koi ma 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 ni ti. Ko le kumtuang an, Lalpa Jesu Christa ija le ta sa na na le ko le chu. Ka kingaito le hung ngai na. Tuni ba, tuni hin, leiset sa an ti le hin le nang. Bu le bal ti te ho, an cha le hin ti te ho hin. Nangin sem dong le chun ka le lo hin na. Jesu ka le ka le sem ba mi ka le an na. Le ma som le ti ta mai ka le dong sa. Jesu ko se ti le ko. An pa le sa la la di na. Na ke ni pa ti le. Tu ka le ni le na ni pa. Ken ka sem le ka bol bol bang ma an. Nangin le tu ni ba. La malsomna. Hampa le hi le. In ba le le ka bang sem ma. Le to ju an le sem ni. Ju sem ni. Le te sem ni. Le sa le na te ho le. Le sem ni le te. Le te le ni le na le pa. Ka hi le ni mo ti ko ma te ni. Le le ni mo le mo ti. Sila sima ta ni ka hi. Le tuni le le kon ta ho le kan. Kum sa kum kum sa ta le tuni kan tu kum ta ta. Le chu ni si na an te le ni te le han ta le tuni pa tu le. Ai tuni kong le tuni. Mai mai. Na ma se ni pa na ma sa na ka le. Ai chu le tuni ka hi. Nangin service an na wa. Malsomna na pe ye ka. Kipa thu le na na to sem sem lo na ta. Na di ni ti na ta ti ti pa ko ti ti. Chu le pa ni ko ta. An ni le an ni. Nangin nangma sem ma thu ye ti. Le malsomna ma ye ti. Ye le malsomna ni le ti ti pa. Nangin le le ti le ti le pa na pa ti. Chun tuni hin, hitah a kan nei ding ahi. Lalpa, nangma kianga dan ding kahi na. Kei jong tuni hin kan nei ding ahi ta. Tuni a, i neite, lolhinna kipapi a, bung jouse te a kipat le, ka le ano kipat a, loupina te, cheihoina te, lalna te, thuneina te toh, jeh an hi, nangma kianga, nangma loupina dingin, Lalpa Jesu Christa min toh la. Amen. Amen. Akiang lam zuan se ding ka. Thil bang tua tua ding himaleng, hiatlok lou thil himaleng, lemguattu chu kahe chian, eipui sel ding ti kahiat. Suang mantam kotkhak lam zuanin, mi vak lam kazuan zel a, buai lungzin a tung sek maleh, ka puakgik eidon sang sek. Gam nitun ngailouna a chun, mittui jouse ahul tan a, sumzinna khel gam hoi a chun, limna jing sol a vak hi. Thil bang tua tua ding himaleng, hiatlok lou